Dobra, zaczął się live chyba. Gramy w jedno podejście. Na razie wszystko pokazuje ok. Ja będę musiał jakiś program zainstalować. Okay. Aha. No widzę teraz tak czysto. Poczekaj, muszę wyłączyć głośnik u Ciebie. No tak czysto widać nawet od razu u Ciebie automatycznie, nie? Myślę, że te HD już jest, już to działo, no. Kurde, co jest grane, to ja nie wiem, ej. No dobra. To luzik, ja. To zapraszamy. Zapraszamy po krótkiej przerwie, no. Tadek poszło, Tadek poszło po steropakami. Nie, padał w piątek. O, w piątek, chyba to co, do szkoły Ja. chodzi. No dobra. Zaczynamy? Okej. Tak. Jak tu się jak to myli, nie? To jest skakanie, znaczy do ściany podchodzenia, a skakanie, nie? Ja skakać chcę krzyżykiem, a on mi się kładzie albo idzie na górę. Wiesz co, No, dokładnie. Ciężko się odzwyczaić od ghosta, nie? No. Czekaj, to chyba będzie już będzie chyba dobry, no mam taką nadzieję. Jeszcze jedno to mogę tak zrobić, no o. Dobra, no chyba myślę, że to już będzie wszystko dobrze. O nie, pomyłka. Już się zaś zacięło. To kierownictwo, nie? Kurczę blady, no. Jaka jest problem, zaś to mi wybije. Ojeju, jeju, jej. W sumie obojętnie jaki byś nie miał sprzęt, to nic nie da jak taki net. Jest Znaczy za net, chwilę, nie? rozumiesz, na konsoli jest super. No coś jest na kompie, nie tak? No. No przez to, że to laptop, nie? Był stacjonarny, może byłoby silniejsze, to jakieś karta graficzna, znaczy internet sieciowa, nie? Mocniejsza jest może, nie wiem. Nie siwy? Bo to jak przecież on na playce ma dobrze, no to laptop nie daje rady może, nie? Pociągnąć tego. No, może być, nie? Mhm. Kurwa, nam jak to musimy tak. Musimy jakieś zawody porobić, żeby nazbierać ci na komputer. Aha. Nie no, No. myślę, że jakiś program by kurde... No. Jakiś program, rozumiesz, taki co by co, kurczę... W tym kompie troszeczkę... Podrasowo było. No...
Ale to później sprawdza. Dobra. Myślę, że już teraz wszystko jest ok. Ja w ogóle będę musiał jakoś, nie wiem, jakiś filmik zrobić tych moich widzów, przeprosić, bo już co, No. to jest troszeczkę głupio. Damy radę, no fakt. Mogą się. Dobra. Ten, ale podejrzewam, że chyba każdy z widzów rozumie, co znaczy mieć usterkę w internecie, nie? Jak to wkurza i zawozi. To jeszcze gorzej, ja nie wiem, no. To nie ma mocnych dla takich, nie? Prąd, o kurwa. Dobra, Arek zaczął. Prąd, albo ty. Łop! Jebnie! Już leża. Ej, oni chyba są na waszym poziomie. Nie. A jak ci pokazuję, jak patrzysz na nich, jaki to jest poziom u nich? Czaszka. No to jest na te. No nie, to czasta, nie. Oni są za słabi dla nas, ale... Dlatego Nanek nie może przyjść do nas, rozumiesz? Nawet go nie wpuści automat, Kajon leży. Jestek. Ja się tam ukrywał, wiesz? Dobra. A, no. Nanek by nie mógł do nas dotrzeć, dlatego tak jest dobrze. On po prostu za słabo ma rozwinięty jeszcze, żeby na trudnym, że na bardzo trudnym powinien być na normalnym. Wiesz? No, może. Powinien się zmienić. No. Tu Kaś mamy biegnąć. Aha, tam jest bomba. Uważaj. Jaka ta bomba? Tam jest, widzę nią, już nią strzelam. O! Może jeszcze się przyjarł. Na chuj, nie? Czekaj, no na razie chyba jest... A tu są. Dobra, tu będzie ciężko trochę. Tu jest ten najazd tych obcokrajowców, nie? To powiedz mi, Kaj, by się tu schować. Tutaj. Tu gdzie ją teraz jest. Aha, tu przy tym... No, za tym Nie, murkiem. tu tylko jest dwóch. No, ale przylecą zaraz, wiesz? Czekaj. No. Dobra, to bierzemy tych dwóch tu, Arek, nie? Bomba! Okej. Tu zaraz przylecą następni chyba. Ja idę No zwiedzić. nie, tu nie będzie nic, dopiero dalej. No, na zwiat. O, Nanek, tu jest dobrze. Tu sobie amunicja pozbieraj. Chemical signature of explosives detected. Na, Na pozbieraj sobie tu amunicję, nie? Bo nie możesz. With that much capacity, they must be planning to burn Nie, up the whole jest damn yard. nieważne. And when they do, they're gonna kill every last refugee in that Jeszcze tam shanty trochę town. amunicji mam. We need that tank moved somewhere safe. Dobra. Tu będzie Nanek teraz ciężko. To się tutaj... O, to się pokaże. Tutaj jest najlepsze miejsce. Się tutaj w tym wagonie... Tutaj schować tak, o. Nie? Kaś to jest. A my tutaj to... Tu. Aha, dobra. Tu ja. Tutaj. Jest ja. I tutaj widzisz sobie fajnie, tu masz skrzynkę z amunicją, a my tutaj pomału już możemy, What are you doing? tam u góry są, nie? Siły? Does anyone? Jeb mnie trafił. Dobra, leża. Mam 30 sekund. Kurde. Ja się muszę w jakieś inne miejsce schować. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dobra? Tak, to teraz nie wiem, jak się granaty siula, nie? Bez hitu, nie? O, ja cię kręcę. Kurwa, jak te granaty się siulało.
Dobra. To pozbieraj wszystko na nek, co tam można, bo to... Ja. Tu czegoś braknie, nie wiem. Przeładować. No, tu masz złoty namek, o! Ja to wezmę, a ja ci to rzucę zaraz, nie? Czekaj. Co tu jest? Karabin SA taktyczny. Ja go wezmę i teraz ci go rzuca. Ekwipunek. Karabin... Nie. Taktyczny, SK taktyczny, dobra, udostępnij. Nanek rzucą ci go. No. Możesz. Aha, jest dobra. Dobra? Ja mogę teraz ten, czekaj, co ci tu jeszcze mogę rzucić tego? Nie, nie mogę, to tylko te świeże co wziąłem. To mogę zawsze podać. Dobra. Dobra. Spoko, spoko. To idziemy, ale na wierzch, ja? Na nek? Albo... Ja no, jak tam ty. No. Ale jesteś? Jestem. Dobra. Aha, tutaj będzie ten, no. Tu będą biegać z tej drugiej strony, nie? Czy co to było? Chyba nie pamiętam, no. Czekaj. Ja tu się dupię. Aha. Nie, czekaj, nie pamiętam. Co tu było? Nie chcesz tu rozwalać ino? Ja, nie? No, tu jest dobre miejsce na nek. Ja nie pamiętam. Nie pamiętam, jak się te granaty chłopaki rzucały. Jak to się robiło u ciebie? W lewo, krzyżykiem No. i Aha, normalnie dobra. jakbyś strzelał. No, tak. Czaję, no. Dobra. To jeszcze przybiegną oni, nie? Już biegną. Biegną, dobra. A ja muszę zobaczyć, jak to u Nanek, ja No. idę tam koło ciebie, ja popatrzę jak ty kogoś zabijasz, jak długo to potrzebujesz, wiesz, bo może być, że ten poziom jest za wysoki na razie, No jest, na stówę. nie? na jego broń, wiesz. No. Ja, Okay, Agent. ja tak nie wiem, czy wy ładujecie do tych samych, czy ten, ale... JTF Strike Force ready to move in. They'll take samples from as many refugees as they can find. Medical personnel? Do tych samych? A couple of EMTs in the mix, Doctor? Yeah. Znaczy ten, As in bo only ja two? też tam do kogoś strzelam, jak strzelam to on za szybko ginie, to mi się wydaje, że wy też do niego celujecie. Get going, Age. No nie. Zaraz to możemy sprawdzić. Tu przybiegną, ja pójdę na zwiat, ale No. No. Yes. to zostań z Nankiem tutaj, zostań tutaj z Nankiem, nie? Będziemy widzieć jak ja... Get Tam moving, tutaj, Agent. jak przyjdzie, ja tam pobiegnę, oni tu będą na was biegli, to zostaw Nanka do strzelania, zobaczymy jak mu to zbiera szybko, bo to bez sensu, żeby się chłopak męczył, nie? No tu idę po frajerów. Halo, halo. Ja. Czekaj, może to... Nie, ja ich tu wołam, czekaj, tu wołam. Halo. No dobra, idą. Dobra. Dobra. To teraz zobaczymy ale jak, jaja. jak to idzie, wiesz? Spoko. Niech on sam strzela, zobaczymy. No, ja mogę zginąć. Jest i Mr. Black!
Kaś ty był, gościu. Chłopie, kręcy było, jak nie było. Czekaj, granat. Jeba. Dobra. Ściągałem update'a, ja się poleżę chwilę i żem kuźwa zasnął. A pisał jak do ciebie, dzwonił jak na fejsie. Dobra, czekaj. Wiesz, jak ja zasnę, to już mnie nawet bomba atomowa nie obudzi. No widzę. Jebnie. Jejo. Geniusza. Kajony. Możemy to przejść, ale potem... Nie wiem, bo mi strasznie poziom leci, ja już 10 poziom mam. Tak. Dalej ta miska? Ja, ale już my dalej to przeszli. Dobrze. Mr. Black, powiedz, co mówił Nanek, jak żeście grali wtedy razem, że co on zrobi, jak przyjdzie ktoś i przejdzie tego kurwa, nie? Ta misja. Co on powiedział? Kuźwa nie pamiętam. Że ja go chyba pocałuję, albo coś, nie? Było coś takiego. Kurwa, może może być. tego może być, nie? To by pasowało tak. Zaraz sprawdzimy to na razie. Kurwa, kajtony są. Quick Fall, jak A na co razie jest? wszyscy my ciebie szukali. Do tej gry. Aha, Quick Pola my chcieli... No. Myśleli, że Quick Pull to przejdzie. Aha, a Quickball mówił, nie? Że już wyłączył konsolę, nie? No już Playka wyłączył, nie? Było coś takiego chyba, nie? Wtedy. No. No oglądał tego lepiej. Mr. Black, a ciebie nie ma jeszcze? Do nas? Nie dołączyłeś? Jeszcze nie. Nie szukam, gdzie ja mam. Granat chyba tam jest. Powiem ci, fajna gierka, jak ludzie umią, no mają wyższy poziom, wiesz? No. This is Dr. Candle. Sampling team, can you hear me? Patel here. Go ahead, Doctor. Oh, Lieutenant, good. Listen, I need you guys to log intake info from everybody Na using strefnym samples roku like jest fajnie, age, bo gender, tam już jest, ethnicity, tam general już state jest of health kozak, on a nie? 10-point scale, then label and group the samples according Co w to... następnym? Na Excuse me, strefnym roku Doctor. jest kozacko, bo tam cały, wszyscy online grają, nie? O, Aha. You're saying you don't have faith in your agent? zamknięta strefa, nie? Just focusing on the Tam je task. hopie, tam je dobre tak, We'll radio ja the doctor as soon as the area is sami secure. tam przez te radio długi hopie, nic nie Don't słyszał. worry, Doctor. We'll get it all worked out. I hope so. It's only the survival of Myśmy the tam human species. we're kiedyś talking chłopaki about. byli z Arkiem, nie? Na tym strefnym roku. Copy that, Doctor. I tam 4 było takich jeszcze, co pomagało nam, nie? I wiesz, że tam helikopter przyleciał i tam wiesz, każdy tam te swoje zasoby dołączył do tego helikoptera na talinka i on tak stoi, a tak patrzę, co oni co robią, się wszyscy odsuwają, chowią, nie, do tunelu i oglądał, i bo ich podupiło to, i Arek też jeszcze swój zapas tam złożył, nie? No. I oglądał, chyba ich podupiło, to ją to kradna. Ja wziął nóż, wziąłem pasalu, dupiłem ten szturek i wydupiałem z tym całym zasobem, to mnie kurwie wszystkie goniło, nie? To było jaja, tak mnie przekopali, kurwa, to jak psa, nie? No i przy okazji ja też dostałem, kurwa. No, pierdolę, ale ty, patrz, Nanek, tak to wyglądało, tak podeszli wszyscy do ciebie i tak. Cały czas taki pierdol, nie? No. To było dobre. Nie było, kurwa, jak to zostawili, to ja się to wezmę, nie? I taki pierdol. Namek, Gdzie jest ten nasz... No. jutro będzie w Warpsy grać. Aha. Albo w koda, zobaczymy. Ja nie mam koda, nawet nie kupię. Ja już mam, przyszedł mi. O, A dostałeś coś dodatkowego na płycie, czy tylko tutaj? Jakiś plakat albo coś dali ci? Nie. Nie. Sama gra mi dali. Gdzie ten Mr. Black? Dużo jeszcze potrzebujesz?
Ja już w grze jestem, tylko przeładuję. A to on do nas dołączy? No, może dołączyć do nas. Nie, nie, Do nie, Darka może dołączyć. jesteśmy na misji, to nie dołączy, nie? Aha, może być, no. No to dobra, to idziemy Nie, dalej, okej. chłopaki. To idziemy dalej. To już tutaj jest końcówka. Tunanek jest bezpieczny na wierchu, nie? You know the No nie, situation. trzeba Let's znaleźć. let these people here. Lewa. They're dead, every one of them. Długo nagrał tego? Dead or What Alive? we gotta do, Co? it might not be too late for Dead the or rest of Alive, the country. takie cycuszki, jak tam były. Let's just go to work. Nie, długo nie grałem. A fajna gra, nie? Super. O, tu się kopci. O, tam złote I znowu. wow, ale mnie wysadził. Chłopcy, na wierchu. Pali. A ty, teraz najgorzej, że cię... Musisz zejść na dół, kurwa. Chodź tutaj O, do nas, żeby spać. w tą stronę. Danek, musisz spać, bo my nie wejdziemy. Wiesz? Nie spadna. Musisz... Co ty gotow? Ej, siwy, rzuć mu energię. Możesz mu energię rzucić, nie? No, Dobra? Osłaniam cię. To nie pomogło. Braknie mi. Padnę. Padłem. Kurwa. Ale to i tak zaraz dołączysz, No, nie? chyba ja. Nie umiecie tu jakoś skoczyć. jak mu ręka wisi. Nie, tam nie ma. Tam jest właśnie to jedyne chujowe miejsce. Czekaj, to... Bo nie wiem, czy od początku mam zacząć. No oni cię wrzucą gdzieś tam od momentu jakiegoś. Nie, czekaj, ja was mogę obserwować. Ale... Hopie, ile tu nanek mam tego do ciebie teraz, chłopaki, jest złota. Tego chyba przez 30 poziomów nie zbierał. Czekaj. Czekaj, a może to jakoś uda się to... Czekaj, ja mam chyba pistolet, czekaj, bo ja to muszę zobaczyć. O, patrz, Nanek, czekaj. Czekaj, bo... Możesz się reanimować? Nie, to spadło na dół, kurwa. Szajse. A ja nie wiem w ogóle, jak z tego wyleźć. Czekaj. A już wylądłeś, nie? Nie. O, Tadek, elo. Czekaj. Teraz dostanę w łeb. Lokalizowanie agenta, aha. To dziwne, nie? Nowy cel, dostać się na stronę dźwigu. Ale zniknął, Nanek zniknął teraz siły. A jest, Nanek jest tutaj. No nie, nie, nie. Dobrze. Chodź Nanek, czekaj, ci do, bo mam coś nowego zaś. Od bossa załatwiłem i mam takie rzeczy. Takie pistolety. Ja tu widzę same niebieskie, rozumiesz? Another agent has joined your team. No. O, nowy agent O, dołączył. jest chyba pan- Mr. Black, Ja. o widzisz. No. Danek, pa, tutaj, żeby rzucił. Czekaj. To, teraz To mnie się tutaj ładuje jeszcze. jeszcze. Mogę Agent, ci dać if you can te find the crane controls, złote they'll exit ochraniacze. someplace safe. Widzisz? Kaś ty, na wierchu tam? Ochraniacze ci mówię. Nie. Na dole, na dole. Czekaj, co ci tu jest? Kurde, zaś zeskoczyć nie, czekaj. Zasoby. Okej. Kaś ty jest? Widzisz mnie? Aha, tam przy Mr. Blacku, ja już. O, no. Mr. Black ci to zaraz zwinie. Nie zwinie mi tego. Piero, nie puść się. Leć. To masz, ja tutaj też masz ten, zielone jeszcze. To daj mu tam. Aha, bo tam to zielone jeszcze jest, to jest najlepsze, nie? Ale zabieraj wszystko. A tu tego nie wezmę. Mr. Black, zabieraj sobie. To wejdź, bo ja tego nie mam. umiałem wziąć. Mr. Black. Aha. Co, gdzie? Ja tego nie widzę nawet.
Tu? Nie, tam, a te zielone widzisz? Tam, tam z tyłu. Aha, gdzie tam, ja Arek widzę jest. zielone. Tam no to wejście, to jest najwyższy poziom. No. A i tak tego nie ubiera teraz, nie? Nie, ale już wiesz, będziesz miał zaraz na start, nie? A- Gdzie musisz kasę zbierać, a tak nie musisz, tylko ubierasz go. Nie? Ja nie widzę w ogóle. Może za mały poziom mam. A który masz poziom? Nie, bo to musi ci ktoś ten to to udostępnić, wiesz? To jest dobrze. To... Siema. Gustaw Lech ma 5, Nanek ma 11, dobra, damy radę. Aha, on pamiętał ta misja. Peter. No spoko. Dobra. Kurde, Peter, opie, szkoda, żeś nie był wcześniej. Wiesz, jakie ja sam miał awarię, coś z internetem. Tak się waliło. Makabra. Dobra. Co tu było, Alek, do robienia? Już nie pamiętam. To jest już koniec misji. Wybuchnie teraz ten beczkowóz, walnie i koniec misji. Dobra. To jak wejdziemy na następną misję, to możemy poziom zmniejszyć. To będzie im lżej, nie? No na pewno, nie? Bo to inaczej to jest lipa, nie? No to oni... Allahu Good Akbar. to do it, Agent. Solid work. O, Yes, good work. Now, sample team, listen up. Like I was saying, I'm gonna need Oh, those blood plecak samples dostałem. labeled and organized so we can track corroborating factors. Ej, to każdy coś Let's innego move this dostaje, discussion widzę. to a different channel so we don't Tak. bore the agent. Ej, macie tą maskę. Weź sobie ktoś maskę tą. No tutaj też masz No, ten kamizelkę. Dzięki. no. A to i tak teraz tego nie ubiera, nie? Nie, teraz to No, ale wiem, to- bo to jest wasz poziom Jaki teraz, poziom? nie? To jest swój poziom chyba. No No, właśnie, no, no. no. Na bieżąco dostają teraz, nie? No, Nie, no ja Dobra, mam 11 najwyższego poziom. to- A to było na 30 chyba, nie? no. Nie, te niebieskie to są takie te pierwsze, nie? Aha. Niebieskie. I czekaj, jak się No to zobacz. ubierało? Normalnie krzyżyk, Tak. nie? I Poziom na 30. Tak? No. No może to jest niebie. No, Hey, nie. the comparative data you secured Mamy from the tego train yard. od cholerki. Czekaj, jak krzyżyk? Dobra, gdzie to się krzyży? It gave us something to think about. musisz na to wejść There's i another krzyżyk report in the database nacisnąć, for nie? you to look at. To ubierzesz. Ale czekaj, jak to wejść? No ale... Musi tak, opcją, naciskasz opcją na No, ekwipunek? nie? Tak, ekwipunek, ja. I teraz patrzysz Tak, gdzie sobie... to masz? Czekaj, ja mam jakiś plecak z wykrzyknikiem. No to, No, no to no, tam... to znaczy, że wejdź masz na jakiś plecak. dodatek. Naciśnij OK, krzyżyk i wtedy widzisz. I tu mam 30 poziom, to go nie wezna. No nie. Ale A kasę? plecak ja ci A dałem masz jakąś- niebieski, to zobacz. To też z 30 poziomu się... Oni A nie, wszystko nie, dostają- nie plecak. Oni od nas co dostają, Tam od nas co wielce. dostają do najwyższych poziomów praktycznie, nie? Nie, tu rękawiczka też 30 poziom. Tu jeszcze... Ale masz kamizelkę z 6 poziomu, albo masz 7 poziom i 31 pancerza, nie? To już jest mocniejsze, tak? O. To masz dobrze. Rękawiczki, masz tam 15. O, no, widzisz jakie to mocne są? Sakra, nie? Właśnie teraz widzę u Ciebie te... Ale te rękawiczki mam na 7 poziomie ubrane. No. No wie... A kasy ile masz, czekaj? Ja zobaczę, ile masz pieniędzy. Poziom 11. Gdzie są jego pieniądze? Kurwa, nie widzę. Wow. Widzę kasy jego, ale... Tu mam jeden, coś tam ochraniający, ale na 12 poziom, troszeczkę mi brakuje. No to, Co to jest? no to zaraz ciągniemy, nie? Interwencyjnie. To możemy się panowie przenieść do... A nie, to możesz wybrać Nanek, nie? Następną misję. Misję, nie? No. Przegląd misji. Co my tu mamy? Obóz uchodźców masz ukończony, nie? No. Macie, nie? Oboje chyba. Czekaj, ja jeszcze tu w tych oglądam. No. Bo tu mam 11 przedmiotów. O kurde, karabinki na 30 poziom? No a tamto to była strefa mroku, wiesz? Nanek, to coś teraz tam miał na dole. Te czerwony.
To tam są zakażone te, nie? Jak to było, zakażony, nie? Jak mówią, kurwa. No, strefa skażona taka, nie? No, skażone, no. No, ale to najszybciej sobie właśnie ten poziom też wyrobić, nie? Nie musisz popie tyle lątać, nie? No. A gdzie jest Mr. Black? Tutaj, coś tam też grzebie. Popatrz jaki wygląda tutaj, popatrz na ubrany, no. Kurtka, czapka. Widzę. Nawet mu fajną czapkę chyba ty. Tutaj. Tutaj. Nie? Ja. Dobra. To jest. Byłeś Mr. Black już na skażonej strefie? Chyba nie. Tam jest kurwa, jak ja tam pierwszy raz z Arkiem graliśmy, to żeśmy się bali normalnie jakiś horror grał, nie? No to wszyscy z tego, no, bo to cały live online grają, nie? I to chłopie tyle, to, tam takie kosiory chodziły, ci mordercy, że masakra. A najlepiej to podchodzili, dawali ci apteczkę, że niby kolega, ładnie, pięknie, a za chwilę taka kosa w plecy, nie? I lecisz jak frajer, nie? No bo ci wszystko, bo tam mogą ci wszystko zabrać. Coś już zbierał, to dostaniesz piernicz i ci od razu zabierają wszystko, nie? Terroryzują tak, chyba po 3-4 biegają i okradają wszystkich, nie? No. Stają się w piwnicach i tylko wyskakują i od razu takie ciosy. Zabierają w portfele i uciekają. A to ode mnie nic nie wezmą, bo ja sam złamam. No to tak cię będą, oni cię podchowią. Oni normalnie ci pierdacą, żeby ci pozbierać, żebyś sobie pozbierał. Będziesz miał pełny plecak, to dopiero w pierdol dostaniesz na miejscu, jak helikopter przyleci, jak już będą zabierać rzeczy, nie? Bo tam jest skażony teren i te rzeczy muszą być wpierw odkażone. To żeby to zrobić, to musisz wysłać to helikopterem, czyli tam racją strzelasz i lecisz dopiero do tego helikoptera. I tam ci w pierdol spuszczą, możesz cały towar przyniósł, bo oni nie wszystko zmieszczą, nie? I tam sobie go dopiero podzielą. Takie kurwy. No pierdolę, no. A coś tu się kurwa drona kupił? Piłeczka. Okej. Tak? Ej, Mr. Black, chodź tutaj podejść bliżej do Nanka, to fotę cześniemy z ekipą. No, dobra. Tak było dobrze. Siwy, podejdź tak jak ten, jak Mr. Black stoi, dobra? Czekaj, ja fotę czasem, okej? Raz, dwa, trzy. Jest rzut ekranu. Pięknie. Rzut ekranu, czekaj. Napisany. Okay. Jeszcze jeden. I luz. To jest okej. Później wrzucimy na Face'a. Nie? Ostatni bohater akcji, kurwa. Tam. O, jest prezes chyba.
Halo, halo, panie prezesie. Witamy. Witamy. Czapka. Coś Nanek zepsuł. byśmy... Nanek ją tam fotka czasną, nie? Naszej ekipy teraz tutaj. Mhm. No to się coś... Na 11, aha, to niebieskie jest lepsze od zielonego na razie, nie? I one nie są chyba 2000, no 3000, no. Ale tam jeszcze możesz modyfikować go, nie? Żeby był lepszy, ten karabin. No, to jak popatrz, te tłuste kratki tam na dole, to są punkty na modyfikację. Ulepszyć, powiedzmy teraz patrz, wejdź sobie tam na ten niebieski swój karabin, dajesz kwadrat, modyfikacja. Czekaj, ja to też zrobię, to będę ci dyktował, lepiej będzie mi to tłumaczyć, bo na... Tak, dajesz motywi... I teraz tak, no są do wybrania powiedzmy, to zależy czy jakie masz części, nie? No i teraz naciśnij, wybierz modyfikację, naciśnij na luneta i ci pokażę, czy masz kilka, czy tylko jedną. Masz kilka albo jedną? A. No, a która więcej pokazuje tam po prawej stronie zasobów? Czekaj, bo była, a teraz widzę to, czekaj, no. Zmień jeszcze raz. Czekaj, to była ta jedna. Celność, strzelność, no to ta 10 jest tak optycznie lepszy. Sobie naciśnij OK, nie? I ją zostawisz. Patrzcie, nie? Teraz, aha, tylko masz to, nie masz już nic więcej. No to byś musiał sobie po live albo ten, jakbyś tam chciał, to byś musiał sobie to pozmieniać do bazy pójść, bo w bazie masz wszystko do kupienia, nie? Tam masz rzeczy, które możesz sobie dokupywać te motywy. Dobra rzecz, bo teraz jak nie masz nic, to nic nie zrobimy. Możemy jedynie zacząć inną misję i poziom zmniejszyć musisz. Bo to ty możesz zmniejszać tylko poziomy, bo my jesteśmy u ciebie. No, tam. Cztery 200, 4600. No. No. To też. No, bo idzie szybko tak widzę zrobić, nie? Dobrze. Janek, umie na wiosce taki mechanik, jak zaprowadzisz do niego zepsuty, to jeszcze A, się tu, go bardziej patrzcie, rozpierdoli. tu mamy zejście, nie? Tu możemy zejść chyba, nie? Tak, tu w miasto, widzicie? Tu mamy. Tak? No. No, bo gdzieś nie odkrył, nie? Siu. No to. Tu nawet, że tam nic. No. No. Włączone, Nanek, no włączyć, no masz popatrz, jak, no. Jest jedna broń jest długa, później jest krótsza, karabin, no i trzecia jest mała, nie? Masz 3 bronie do zaznaczenia. Mhm. Duża czujesz się jak murzyn, Ja. średnia Amerykaniec, a mała Koreańczyk. A no. No to weź sobie murzyna. Nie, ja mam dwie duże. Dwie M-ki mam wzięte. No. O. No, to i tak No będzie dobra, sobie teraz ten mnie już karabin słychać. z tego Kurde, ja zaś mikrofonu nie niebieski, włączył. ten niebieski, wiesz? Masz lepszy zasób, no tego, co masz. Aha, masz tego jednego wybranego. No. No i tego krótkiego możesz sobie drugi wybrać. Jako drugi.
Dajesz kółko, wychodzisz teraz. Aha, chyba że a nie, on ma snajperkę też. To... Nie, bo mam, czekaj, jedna ta, Ja. jedna tu poniżej LSW, wojskowy jakiś. I jedynie ten na niżej, ale to jak wybrać na ta trzecią broń zamiast tego pistoletu? Tego małego? No. Nie, tego trzeci to i tak będzie mały. To masz jako drugi, nie? To Aha, czekaj, nie, Sobie... mam coś na 11 poziomie. No. A Mo. patrz, na nek. No. Na nek, popatrz. Weź idź do góry jeszcze raz całkiem. Nie wiem jak teraz szybko idzie net, ale na razie widziałem, że... Widzę tu na YouTube jak to u ciebie idzie. No. Bo na górze masz tam jedną broń, nie? To ją teraz dajesz na modyfikację, nie? I ją rozbierasz. Jak ją rozbierzesz, nie? To te twoje zasoby zostają i możesz je wykorzystać do innej broni. A te z 6 poziomem. No. Czekaj, ale ja mam ino modyfikuj. No. To mam wcizia. Ja. R3, no, R3 to jest chyba. I teraz co, mam to rozebrać? No ale nie, tylko że on tego wybrał, to tego nie. Musisz tam inne bronie, bo ja widziałem w innych broniach masz jakieś tam modyfikacje zamontowane. To jest w tej snajperce, O, przykład. Nie? czekaj, tu jest na 7 Jest, poziomie. Jest, modyfikacje. I... No, wybierz modyfikację, usuń modyfikację. I teraz dajesz usuń modyfikację, przykład, nie? Ale co on tu ma? On ma tu tylko lupę. Aha. Kurwa, za wolno net idzie, bo to byłoby prościej do pokazania, nie? No, ja wiem o co chodzi. To, że ja teraz tutaj mówię, to tam dopiero to później jest, nie? Dobra, no. Filmowy gracz. Witamy serdecznie, prezes. O, filmowy gracz, siema. No kurczę, coś mało tych widzów, no. Mój się musi rozgrzać. No. Dobra. Mr. Black, jak se tutaj pajacyki robi te. Nie? Czekaj, jeszcze coś mam No tutaj. to- Na 13 poziom, na 12. Modyfikacja, No. wydajność sprzętu. Ładnie pani tańczyła. Jako pani tańczyła? Ja. Aha. Dobre. Tu już chyba nic więcej, czekaj, coś tam z wyglądu. Jeszcze... O, nie, buty jeszcze miałem, czekaj. Kurde, dużo tutaj. Ten jak z tą kulką biegał, kurwa. Co to jest w ogóle? Dron? No nie, to jest granat, nie? Tylko że jak jest zagrożenie, to wyłapuje i tam leci, nie? Dobra. Jak nie No ma, to takie biegnie nam do się tyłu. by wtedy w sobotę przydały, nie? A ten, co to jest ten akta? Ale was... Akta? W11. No. Akta? Nie wiem, gdzie masz te akta. Czekaj. Bo tego nie widziałem, zaraz zobaczę na nie. Czy opcja? Zarządzanie ekwipunek. Akta, aha, tutaj. No, to masz to coś pozbierał, to co zebrałeś Aha. podczas podróży, wiesz? Dobra. Odsłuchane jakieś wiadomości. A was tu nie ma, kaj wyście zeszli? Na dół. No na dole. Maliny masz tam. No, Kaj, tam a. masz taką linę na wieku. To ci tam poszczelą chyba, jakbyś nie widział. Dobra, już widzę. Jak to jest? Wracam opuść. Dobra, już widzę. Jest i majsterlanek, no. Jeszcze chyba przez potek nie no. Dobra, wybierajcie jakąś misję, panowie. O, ej, filmowy gracz to jest łobuz, nie? Ciąg dalszy The Division. No. Patrz, tam powiesił się. No jak tu zleś? O. Dobra. I kaj teraz? Czy misja mam wybrać? Teraz wybieraj misję. Ja wybierz misję, a? Misja.
Żebyśmy 6 km weszli, nie? Czekaj, bo najbliższa tu jest kryjówka. Czekaj, jak tu masz? To mam zakończone. O, widzę, ktoś tam macho. Obudź, tu. Mieszkania, stron? Tu mam nagranie telefonu. To nie to. Potyczka jakoś. Nanek, a weź zrób na przegląd misji, po lewej stronie masz. Zrób. Aha, o. L1. No, No i teraz po prawej masz tam tytuły wszystkich misji, nie? No. I jak ja to mam wszystko zaznaczyć? Ja to sobie wybierasz, którą misję chcesz teraz robić. Z tych, co masz nieodkrytych. Aha. Widzisz? No wszystko. Teraz to jest lista i sobie tam chodzisz, góra dół gałką i sobie wybierasz. Ja. Czekaj, wszystko. Misje fabularne. To możesz wyżej. Dobra. Ja, misje fabularne teraz. Our main suspect? We've located his residence at this apartment complex location. You'll need to get inside and secure Czekaj, tu the musimy the lecieć. link, notebooks, hard drives, whatever you can find. But there's still civilians in there, and that means the cleaners are on their way to sterilize the place. If Amherst's not the guy, I'll eat my centrifuge. His work has got to be your first priority. We can't just leave those civilians, Doctor. If we don't get this virus figured out, there won't be any civilians left to save. Wybrałeś? Ja już lecę. Czekaj. Czemu ja nie mam tego na mapie, to mnie dziwne. Dobra, ale wybrałeś jaki obóz mieszkania Armstronga? Ja. Dobra. I to powiedz, że na razie do 30 poziomu jest psińca, a nie granie. No. Oj. Okej, no. No ale to przywóz to przypuszczam, że godzinka jeszcze i będzie 30 poziom. 30. No. Nawet 31. Ej, ale czekajcie na mnie, żeście uciekli. To tak ciemno i zimno, ja się boję, kurwa. Dawaj, To się świeczka puści. No. Świeczka to ją bym musiał wyjąć, kurwa. Jak ty te pajacyki robisz? Strzałka w lewo. Tu na dół. Nie, w prawo. Strzałka chyba Na w dół dół. albo w prawo. Na ale dół, przytrzymujesz, że nie wybierasz. No, a później wybierasz strzałką, co byś chciał komu zrobić, nie? A mi się granat wybrał. Ale się tak chujowo wybrał. Aha. Dobra. Dobra. Salut. Wejdziemy, nie? Nie wiem, czy to się już włączyło. No przy nich... A masz nawigację Fi włączoną? ja. Filmowy graczu. Przy nich to już mam 11, za chwilę całe to przejdziemy. Oczyść punkt kontrolny. Okej. Wow! Agent What the on your team is fuck? down. Requires assistance. Ciekawe. Jednym strzałem nie położył, nie. Ej, to chuliganka jakie frajery, co? Granat, u góry. Dobra. Ja pierdzielę, a tam nic nie widać. No. Dobrze, nie? No. Ale jesteśmy już w tym celu? Tak, tu jest wejście, dobra. Czekaj, jeszcze coś było? Ej, to GTF reinforcements requested. A parcie to jest w ogóle ta misja? Warning. Hostile No to jest forces jakaś approaching. boczna, nie? Aha. Ja, to jakoś jest boczne. Idziemy dalej. Chowajcie się, bo lecą to. Zbierajcie sobie, no to macie już dobre poziomy, tak? To zajmą na 13. No, to za
które będziesz miał, nie? Po takich zasobach. No. Warning. Hostile forces approaching. Czysto. Potyczka ukończona, dobra. Ale ty, to musisz chyba na nek jeszcze robić, włączyć ta misja, wiesz? Bo... Czekaj. Thanks for taking care of that. Nie, ja tak. Tu mapa. I... Mapa. To Wszystkie. kwadrat chyba, nie? Naciskasz. Przegląd misji. Our main suspect, we've located his residence at this apartment complex. No i mam ten, You'll need to get że mam inside prosto and secure lecieć. anything which confirms a link, notebooks, hard drives, whatever you can To find. już było But wyłączone, there's still dobra. civilians in there, and that means the Okay. cleaners are on their way to sterilize the place. Ja tamta, co ostatnio my się tak męczyli, to my nią zrobili, ja. His work has got to be your first priority. We can't just leave those civilians, Doctor. If we don't get this virus figured out, there won't be any civilians left to save. Okej, są pany. Ja już lecę za wami. Nie wiem jak Tak, obcy. Dobra. Mr. Black tam z tyłu gdzieś tam zastał. Zaś zasnął. Nie, dobra, idę. Ja mam... Ekwipunek patrzałem. Aha. Nie zauważyłem, aż się, jak się zmieniliście. Damy Czekaj. wody. Alex Kitchen. Widzisz? Alex Kitchen, no. O, Nanek stoi. Proszę, Tak. dawaj tu. Dobra, no na razie kurde widzisz. Ej, i obejrzyj, teraz wszystko działo. No. Bo fajnie się gro, nie? No. To wszystko działa, no. Dobra. No ja myślę, żebyście sobie, zanim ten, Nanek, bo to ty tylko możesz zrobić, nie? No. Żeby ustawić sobie na normalny, to wtedy będziecie mieli nie tak przerybane. Ale poczka. No teraz wybierz nową... Nie. Nie. Dalej, nie? Nie, tu mi pokazuje, w ta stronę. No chyba wybrałeś tą potyczkę. Ja do mieszkania mam prosto, Nanek. Obejdź się. No tu prosto, A, no. jesteś, dobra. No. On tam za jakąś foczką się cofnął, no to że się też wrócił, no. No. Myśmy z Arkiem chyba dobre pół roku? Nie, 4 miesiące gdzieś, Arek, nie? Dzień w dzień, mówię. Dzień w dzień. Myśmy z roboty przychodzili, z oczu jak zombie, ale... Aha, tu, wybierasz poziom. Mieszkaniarską, członek grupy rozpoczął misję. No, 14, 15 poziom. Mhm. A ja mam dopiero 11. Ja mam szósty. No to nie jest taka różnica, nie? W sumie. No. Każdy że się są tutaj. No nie? Tutaj możesz ustawić normalny. Aha, jest, dobra. Jest na normalny. Nanek. No. Chyba się zaczęło. A on kolegów wezwał, ja pierdolę. Dobra, teraz... Fuck. Już leżał. Umiem jak ktoś dźwignąć. Oj, Agent on your team is down. Requires ja idę za Ale ten. dobra. Schowaj się za auto. No, idę. Dobra. Siwy, weź Danka uratuj. Ja pierdzielę. Dobra. Wow. Granat, uciekaj. Kuźwa! Nanek ich wezwał wszystkich, kurwa, opie. Ale już mam... On Nanek się tam zaczął strzelać. Kurwa, ja patrzę, on na całą elitę. Mr. wezwał, Black, nie? pójdź sam do mnie, ja cię będę ratował. Dzięki. Ciu, też jeszcze są. Nanek tam, dobra. Dobra, tu już się zaczęła misja.
Maka, że ty tu nie pójdziesz żaden. Nie, bo ja nie jeszcze nie włączył. Nie. A gdzie chłopaki? A A jeszcze chłopaki musimy ustawiają, czekaj. włączyć. Tam jest? Ej, ja nie ma przywódcą drużyny. Proszę? Opuszczenie obszaru misji mieszkania Armstrong. O kurwa, trzeba wejść. No tutaj. Ja mam pokazane. Zabezpiecz wejście do budynku. A Nanek, a co u ciebie jest? Jest dobrze, okej? Ale ja nie... czekaj. Kto jest przywódcą drużyny? Kaj to sprawdzić. Ale Ja jestem, bieda, no. tak. A czemu jestem? Ja w ogóle ja nie Nie wiem. wiem, nie wiem. Ale to mi się misja nie zaliczy, co? Czekaj, Nie czekaj, wiem, to to, wszystkim. ja to oddam od razu. Szybka podróż do gracza. No, to możesz oddać, nie? A no czekaj chwilę, zobaczę zaraz. Filmowy gracz czeka na pizzę, ja. O. A z czym będzie jadł? Nie wiem, ciekawe z czym. Ciekawe jaką pizzę filmową jak zamówił. They haven't burned the place down yet, thank God. I'd love to talk to one of these Nie wiem cleaners tego zmienić, sometime, nie wiem, dlaczego partially ja to jestem find out what makes them tick, and partially to strangle A them, może really chyba- what he told me. Nanek chyba zmieni się. Bo tu u mnie pisze gospodarz sesji Nanek 2386. I co ja mam zmienić? No nic, ty jesteś gospodarzem. Ja, ale ja tu włączą... Czekaj. No, my też, na gospodarz. No. No u mnie też, gospodarz sesji Nanek, no. Czekaj. No. Wszystko jest, panie prezes, dobrze. A wy macie misję A ukończoną. No, bo my to No, wszystko tak. mamy ukończone, nie? Musi być przywódcą ten, grupy. Zarządzanie grupą. No to jak to zmienić? Ty chodźcie tu, wyjdźcie stąd. Tu chodź, No, zabierz chodź. się. Chodź opuścimy ten właśnie, ten, jak ja go podnosiłem, to właśnie coś mi się włączyło. No to wiesz co, my możemy ich opuścić, żebyśmy dołączyć do nich. Wtedy będzie on dowódcą chyba, nie? Siły. No. Nanek. Czekaj, coś tu leży, ja już sobie to jeszcze wezmę. O ile nie zginę. Opuść grupę. Opuszczamy grupę i zaraz dołączamy do was. No, a ty, Nanek, wtedy to masz, nie? Dobra. Dobra, tak mi się wydaje przynajmniej, zobaczymy. Pyk, opuszczam. Alert. An agent is now leaving your team. Jak was słyszę, to dobrze. No. Ale fajnie teraz dobrze, że leci, nie? No. Okej. Nowy... Kurwa, hopie. Taki Czekaj, co mi się... A, jest, dobra, jest tutaj. Taki posiłek zapodać, hopie, to zazdroszcza. Pisze, że dobro, dużo z serem, pieczarkami. No. Drinka, do tego dużo cola. No to opty. Dobra, co, dołączyliście? Czekaj, Mr. Black jest? Ale dopiero wyszli, teraz możemy za chwilę dopiero dołączyć. Dobra. Zarządzaj grupą, gospodarz sesji jest Roma. To jest tak. Alek, Nanek. Dołącz do grupy, zaproś do grupy, dołącz do grupy, nie? Ja. Arek jest. Mr. Black jest, ale ciebie nie ma. Nanek, dołącz do grupy. Już idę. Pyk. A new agent is joining your team. I zaraz, jak był na 14, zaraz poziom przeciwnika 25. O no. Czekaj. O ja pierdolę. No. Tu jest ten gruby frajer taki ciężki, nie? Siebie? No, ci miotacz ognia będzie cisł do przodu, no. To się będziemy zajmować. Później fajnie jakbyśmy kiedyś z domu mecza zagrali, ale na strefie przygodę, nie? No. Tam jest są jaja, nie? No. Norku. Czekaj. Okej. No. Ja wam tutaj dam
Tam tutaj... Dobra. Ty Mr. Black się chowaj, to jest poziom 30. Ja, bo ja też strzelam. Okej. Bardzo możliwe. Kurde, ja go tam nie umiał strzelić. Taki bieg to dostaje. Dobra. Okej. Teraz tutaj będzie taka gruba ścina. No, Stąd, taka nie? gruba i to lepiej... Lepiej uciekajcie tam do tyłu, nie? Bo to on będzie za nami szedł zaraz. No, czekajcie, tu jeszcze wypuścić trzeba ich do zakładników, nie? Okej. Wyścigły z prawej. Place down yet. Dobra. Thank God. I'd love to talk to one of these cleaners sometime, partially to find out what makes them tick, and partially to Dawaj strangle bąble. them when we Czekaj ci wy, odsuń się kawałek. Te, czekajcie, bo mi Kaś korze po drabinie wyleźć do góry. O kurwa. Prawą laserę. Może granat. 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 Pożar. Snajper. Na dachu. Kaję do jakiego syfu w los. To było kurwa dobre. Idzie frajer. Dlaczego jest cyklu, no? Idzie gruby. Bardzo gruby, no. Dobra. Dziwnie. Te, jak się te granaty ciepało? Musisz strzałkę dać w lewo najpierw, wybrać sobie granat No. i dopiero go później jakoś tam prawym guzikiem strzelasz chyba. R2 wtedy używasz. Dobra. Tu macie pomarańczowe wasze poziomy, nie? To sobie zbierajcie. Jaka jest znanek, ej? Je na wierchu. Tak, pukaj. Found Amherst's apartment. Czekaj. It's across the courtyard. A But it looks like the pukaj, ja. direct route is blocked. Tu masz You'll have plecak. to find another way Danek. there. Kaś coś mu plec. Tu masz plecak strzelecki. Kaś ty. Pukaj. Widzisz? Nie? No tu. Nie ma nic. A nie widzisz tego plecaka? Nie. To czekaj, to ja go wezmę. Ja go wezmę i ci go dam. To coś O. poziom 30, Teraz wiesz? tak. No dobra, co zrobić, nie? Co zrobić? Niedługo będziecie mieli 30. Filmowy gracz, rozumiesz, wyżerka ma jak pieron. No, hehe. No więc będzie A, muszę w końcu nową giwerę wziąć. tam... Pełny plecak, muszę coś wywalić, chłopcy. Poczekajcie. No, ale to nie wywalaj, tylko zlikwiduj. To będziesz miał kasa, wiesz? Za to. Powiedzmy, rozmontuj, nie? No, rozmontuj, dokładnie. O, ale... To przytrzymujesz R3 i on go rozmontowuje tak do... Ojejku. Mm. Dobrze jest, nie? Aha. Dobra. Tu potem coś mam na 4. A to ja nie wiedział o tym. I ono jakoś tkanina dostaje za te pieroństwa. No, później za tą tkaninę znowu możesz uzbrajać sobie plecak na lepszy, nie? Bo tam masz też takie jak chyba w tych... Musisz do tej fabryki pójść, do tej bazy naszej. Aha, no. Tam wszystko przerabiasz i kupujesz. Wiesz?
Ten mi już... Myśmy tam spędzili godziny, kurwa, miesiące w tej fabryce, w tej bazie naszej, nie? Bo tam w ogóle zanim to wszystko obskoczysz, Ja. to tak jak teraz w tym holu, to teraz to też zrobili w tym nowym, nie? No. Że masz teraz, że idziesz tam teraz, wiele sobie tu łazić, coś zmienić, tu coś ubrać, tam coś odkryć. Ja, no żeby gra była grywalna, nie? No po co to innego, wiesz? No. Czekaj, tu 30 rękawiczki, czekaj. Dobra, to mam. To jeszcze tu mogę A wyczuwać. Mr. Black, ty już dostałeś jakieś poziomy? Podniosło ci się coś? No, 2. 8 mam No. w połowie, To jest prawie tak. 9. A jest już 8, no. Patrz jak poszedł do 6, łopie. I co tam się tak na fioletowo świeci? Fajnie by było jakbyśmy bo to weekend i tu mamy wszystkie pełne, macie Wtedy można iść na strefę fajnie, nie? No. Z taką ekipą jak wy na strefie w roku to fajnie, bo się pośmieje i wesoło, wiesz. I kurwa... A co tam robisz na tej no. strefie? Na strefie w roku walczysz o swoje, kurwa, nie? Dostajesz Wszystko pierdol. No, Czekaj, tu coś mam. Tam masz zakażone rzeczy, nie? Zakażone. Aha. I te rzeczy szukasz po całej tej strefie, po mroku, czyli po tych wieżowcach, tam wszędzie, po budynkach, szukasz wynalazków. Te wynalazki zanosisz do swojej bazy, do czyśćca, no i musisz później te wynalazki jeszcze, tak, strzelasz raca, przylatuje helikopter i tam musisz je odesłać, bo nie możesz opuścić tej strefy mroku z twoimi tymi wynalazkami, bo one są skażone, muszą być oczyszczone, dlatego idą przez helikopter. No i później w bazie głównej tutaj u nas odbierasz te nagrody, no i masz kasa za to i lepsze zbrojenia, bronie te. Ale ogólnie jest zabawa taka, że tam jest wszystko online się dzieje, nie? No. Że tam maczety jest pełne, że wszyscy są, na całym świecie wszyscy grają, tam nie ma kompa, tylko ludzie, nie? Aha. I oni tam się czują po 3-4, przynajmniej powiedzmy, wygląda to tak, są zdrajcy, że jest agent z czerwoną czaszką, czyli że nas zdradził. Aha. Że zamiast z nami trzymać, to obkrada nas. No. I takich agentów też jest brud tam, nie? I oni są tacy podeszli, że przychodzą do ciebie, ci rzucą apteczka, dadzą ci paczka, piątka ci przebiją, pójdą z tobą na wojnę, poszlają, a jak już kurwa będziesz napasiony, nie? No. To ten cały plecak, co ty masz zasobów, idziesz i tak na helikopter wydupić, nie? No. I tam jak już helikopter wydupi, tam jest około chyba 1,5 minuty. Te 1,5 minuty czekasz, aż wiesz, atakują nas z każdej strony, żeby przetrwać, żeby ta lina poleciała z tym helikopterem. I tam w tym momencie cię frajery dupią, nie? Aha. Bierze granat, zabierają ci wszystko, siulcami wysyłają, a ty skopany, jakbyś kurwa pod nocnym czynniczu, taki leży skopany tam. Ty, a powiedz mi, bo ja sam jakąś broń mam, jakiś kuźwa karabin taki dupny. No. M. A jak on się nazywa? Lekki karabin maszynowy. No weź, jest duży, nie? No dupny. Taki no na początek jest dobry. To jest jak pancerniak, jak w Battlefieldzie. To jakbyś pancerniaka miał. Nie? Dobra, no. Ale tutaj najlepiej jak właśnie widzisz, ty każdą broń jaką naciśniesz, widzisz po prawej co jest na zielono. To co jest na zielono jest ulepszone, co na czerwono spadki, czyli co ci zabiera. Aha. Więc czy warto brać takiego, jeżeli nie jest aż tak silny, nie? No tu jedna broń na 12 mi pokazuje tak. Celność, czas przeładowania bardzo szybki, zasięg bardzo słaby, stabilność wysoko. A ten niebieski co masz? No. I teraz jego podbudować, modyfikacja, to byłby lepszy już, nie? Mhm. No. Ale on jest na 11 coś tam. No to weź tego na razie, przecież co to, jedną rundę przejść i zaraz się znajdę nowszy broń. A ten no ten też jest dobry. Ten na 11. No, ten jest nawet lepszy. Krótki i szybki, nie? No. Ale ODNS-ów ma mało. No, w sumie no. Ten niebieski jest najlepszy, ci powiem. Czekaj, jeszcze coś. Mam jakąś modyfikacja. Użyj tym przedmiotu, przycisku, broni, sprzętu.
Wydajność. Jakiś sprzęt o wydajności. Na 12 poziomie. Elektronika. Nie, to nie to, inaczej. Co to jest? To są te moduły do lubszenia później innych. Aha. Plecaki, powiedzmy, pod kolanówki, ty możesz mieć kamizelkę i do tego jeszcze modyfikacje. I to są te moduły, nie? Modyfikacje do uzbrojenia. Ej, czopka mam jakoś Pod kolanówki, ciekawą. powiedzmy. O. A, ta zimowa mi się podoba, bo te czopki nic nie dawają, nie? Nie, teraz nie. Jest taka później ten. Ale to już po 30 poziomie, nie? To odkrywasz przetrwanie, jest taka misja, taka plansza w ogóle, gra. To chłopie, tam jest super. Tam zaczynasz, jakbyś był na golasa prawie i musisz zaczynać od kurtki, czapki, żeby przetrwać w zimę. Tam jest taka śnieżyca, że wśród, nie? Aha. Tam chłopie nic nie widać i tam ci pokazuje twój stan ciepła w organizmie, to... No to też fajna zabawa, nie? Naprawdę, z Division tak kurwa, no jest trochę tego ustawiania, ale później jak w 4 się gra, to jest super. Bo w 2 to jest ciężko, nie? To, kurwa, możesz, To na pewno. To wam wierzę. A Mr. Black się chyba przebrał, obejść się. Albo mi się zdawało. A nie wiem, nie odzywał się. A ja ubrał jakąś taką kurtkę. Nie, sweterek się ubrał. Ale masz ty pompona. To powinny być czapki ze śmigiełkiem jeszcze. No. Zydział, dydział chyba. To co panie, idziemy? No. No coś pójdź. Tukaj, kaś mu lecieć. No. Kto to tam wołał? Ktoś wołał. Coś ty Send someone out to Amo. rescue any survivors and get them back here safely. You're clearing a path for them, so just keep going. Ale to... Ej, to w tej strefie to tam jest przerąbane. No. O. Ale... Wow, ale tym bije do góry. Ty masz chyba tego co ja. Ja cię kręcę. Kurwa, tutaj są te. No to, no, czekaj. To troszkę poniosło mnie. To mnie troszkę poniosło. Jeb mnie. Już jest, ziomek. Ja cię Jak w kręcę. Battlefieldzie, to i w Dywizjonie. Ej, ale co za gra, ej. Kurwa, na osłonie. O. Dobra, nie? O. Czekaj, ucieknij tam. Spróbuję do ciebie dojść. Nie mogę. Ja już podłem. Jebio też. Aha. Okej. A gdzie jest Mr. Black? Leży. Leżę. Podnosi mnie. O. Dobra. O, 13 poziom. Martin is upstairs. If Amherst is the author of the virus, he must have left some evidence. People like that don't destroy the proof of what they've done. Jesteśmy wszyscy? Tak. Ja. Dobra. Kuźwa, to my ładnie ta gra przejdziemy. Na cheatach. No. Masz tu już pompa jakbyś chciał. Kaj leży pompka, nic nie widzę. Na zielono. No tam stoisz obok niej. Nie widzę i... A, Który ty masz poziom? 8. Ja jej nie widzę. To weź nią ta pompka najwyżej. Ja już mam, ale to nie wiem. Czekaj, może który ten poziom. 9. No ja nie... A ten nie ma tu innych klas albo coś? Have a look
look around. It might have been looted, but whoever was in there probably wasn't looking for documents or hard drives. Klasy? And if you get lucky and find Amherst there, Chodzi ci teraz Bring him oprócz in, poziomu, so I can ask klasy się zaczynają, jak ukończysz dopiero 30 poziom. we Aha. never do. Well, I can dream. No, wcześniej nie. Dlatego masz też wiele rzeczy zablokowanych, które no teraz nie są jeszcze... nie wiem po co to nacisnąłem, sorry. Ten. Kajmy teraz pomyśl. Nagle? Do góry, no. No. Na gips deka, ja? A gipsdeka tu masz gipsdeka. Ej, Nanek, weź nam zapowiedz, bo to dzisiaj Jankowi w pracy opowiadał. Jak tyś to mi powiedział o tej gipsdece, że... Słuchaj, czy masz w gipsdece w Byrnie sztrum? A obejrzyj, teraz tam jest sztrum, a teraz nie ma. Mam dowody. Ej, zazie jest, obejrzyj. To było... Co? Pa, zazie. A ty, O, już nie ma. to jakieś kurwa dobre ledy. Obeź się. Okej, to trzeba rozkurwić. Nie gadaj, że błąd w grze. Jak ona? No nie, no na pewno. Dzwoń na power. Pa, zaświeci. Majster Nanek, czekamy na ciebie tutaj. Z czym? Co mu zrobić? Kawyście już tam poszli. No, czekamy na ciebie, no. No dowody mam wzięte już. Ja też mam je wzięte. O Jezus. Idą frajery tutaj. No. Idziesz? Ida. Napier? Ja przecież już ty ida. Fuck, mnie już zaszczelili. Co ty dupi? Leża na dolu. No ty. Kraj. No, ani po drabinie nie wylozłem. Dobra, idę po ciebie. Ja Tak, ja tutaj muszę za... Czekaj. Dobra. Czysto. Mamy. Chodzę. Chodź. Keep it up, agent. We need that rooftop cleared so we can pull the evidence out. Mój jestem. Okej. Kawy się tam po tym, ja. Brak Ja. strefy odradzania. A o co chodzi? A, tutaj no, że tutaj się nie będziesz mógł odrodzić. Aha. Także... Na najlepsze... Ty, a może na mnie poczekacie chwilę, bo ja nie wiem, kaj wy łazicie. Aha. Jak ja tu zleźć? Każdy się. No skocz. Dziura by. Przez dziurę. Nie, wcześniej tam jest Prawo. taki otwór. Wejdź tam na środek tej dziury wleź. Cofnij się trochę dalej. Tu? Nie, Ja, tutaj. I nie, teraz nie, na z dół. przodu. Albo? A, dobrze jest. Okej. No wy idźcie z tym może lepiej na górę, nie? Całkiem na górę, zanim my wejdziemy. Bo oni tu zaraz będą na dole. Aha, tam. Dobra. Po schodkach. Tutaj. Bo jak teraz zaczniemy tam wchodzić, to zaraz się nie obudzą, nie? Kaj coś po Więc macie schodkach. szansę iść teraz... No na są wiele, okej. Aha. Jesteście? Nie, my tu wyleźli. Tam mamy wyleźć. Jeszcze wyżej możecie iść. Na sam dach możecie iść. No to kaj są te schodki. Tu kaj po rusztowaniu trzeba iść. Nie, każdy los. Bo jego zaraz złapią. Ale nie, schodami do góry, co? A schodami. Tak, tak. A my do zatku lecieli. Nie. Szukaj panie, no.
Tutaj, tu. Dobra. No. Dobra, to my idziemy na to siwy, nie? Dobra. To ja im rzucę tam życie, nie? Żeby to jak będą No. strzelać. No. Gdzie będą tu? Nie? O, tu. Dobra. Okej. My idziemy na dół. No i zaczniemy od dołu z nimi. Dobra. A wy nas osłaniajcie, tak to się zwie, niby, nie? No okej, będziemy się starać. Wołaj Gabi. Hej Gabi. Będę ekspert. Co ty robisz? Co za dup... No pójdź sam do mnie! Co? Co? Co jest? Dobra, lecam. Dobra, nie, dźwigna go, idź! Podnosi Ja mnie, go dźwigna, podnosi jeszcze mnie. żyje. Dobra. Kucej, Zaro! Okej. Ty, to jest to, że jak nie zdążyłem kucnąć, nie nawet. Jak mi z bania wypierdol. Ale, Latest to chopper są kierunek, nie? Dark Zone. A czekaj, teraz też We nie have wiem. highly contaminated material. A patrz jest tam na górze, mówię. Snajper, uważajcie. Jak zaś z tymi granatami było? Strzałka. Strzałka w lewo. A do helikoptera idzie wciepać to nasz helikopter. Ja tam musicie, któryś z was podejść do helikoptera zaraz. Jeden z was, nie? Dawaj. Co za głupek, on zaś leży. Trzeba tą paczkę. O kurwa, zaraz dostanę, pizdę, dostałem. Musimy... O, widać tutaj. No. Dobra, osłaniamy cię. Tą paczkę to mogą chłopaki przejąć, nie? A No nie. ja oglądałem, nie? Ja oglądałem. Uwaga, granata tam o cię. No. Kuźwa, nie idzie tym trafić. A już wiem czemu ja padam. Tam z góry coś nawala. Której góry? Tam gdzie to światło ma świecił. Snajper! Tam jest snajper na górze. Dobra, to już możecie zleć, chłopcy. Dookoła ja. Ja, no. Ja cię kręcę, ale akcja. No. To była zadyma. Kiedy ty chciałeś zlyć? To jest dziura. A ty, ale to ten przejść stąd... A, wzięli? A to ty wziąłeś to od helikoptera, ale? Nie. Nie, ja to dałem, bo tam trzeba było zamontować, wiesz? Aha, zamocowałeś to? No i ten helikopter poleciał stąd. No. No dobra, to idziemy dalej, nie? No, kiedy się pozbierają tutaj. A czekaj, niech się pozbierają to, no. The chopper with the evidence is inbound on HQ. I know we took civilian losses, but there would have been a lot more if you hadn't been there. Excellent work, Agent. Co? Kuźwa, już mam 14 poziom. To ja cię gonię, mam 11. A co tu jest? No.
Dalej nie byłem, co ty jest? Taką wyrwa. Czekajcie, tu mam coś dla mnie jeszcze chłopcy, bo mi to tak jest potrzebne. Weź se rękawiczka na 30 poziomie, już jedna mam. Tak, Mr. Black. No tak. Ulepszony RC. Czekaj, ja tu sobie patrzę, jak to się wydało. Dobra. Ulepszony RCK. To co, Monse to wziąć? No. No to Bierzcie wszystko, tutaj daję Mr. Blackowi teraz coś chwilami, czekaj. Okay, O, Amherst 30. notes were definitely Nie a game biera. changer. Such a schmuck. I A was ten pancerz do kogo jest? No tak, czekaj. I uploaded a report on it. Have a look. Bierzcie co tam jest po kolei, wszyscy dostaniecie, po kolei wszystko. No to... Całupa się, to bez gąski, to rozumiem. Ja cię... Ej, ja by to musiał Kaj we skrzyni już schować. No, No. tam jest w tym, skrzynia w tym, nie? W tej bazie. No. Kobieta to jeszcze co tu macie? Mr. Black, dobra. Ty, no to ale to misja... Co, robimy jeszcze jedna, czy idziecie do bazy? Do bazy to możemy sobie, no w sumie tam, bo szkoda później, No. żebyście sobie ten, to możemy się przenieść wszyscy do bazy, opróżnijmy się i możemy jeszcze... Na pewno do 12, kurwa. No ja cisnę zaraz, bo kurwa rano będzie chyba No. kurwa zombie. Ja cię kręcę, już jest teraz godzin, o ciut. Anek też spać zaraz? Co? Nie no, Zaczniesz może spać sobie zaraz? to dzisiaj opróżnimy w bazie i jutro z bazy zaś się umówimy na nowe te. No. No, tak będzie najlepiej, dobra. No, ale Mr. możemy Black, się- ty być kole możemy 20 zakończyć- dostępny już. No, ja. 20? Ja, to będzie. Mr. Black, a może jakiś telefon, co od razu bezpośrednio sztrum Anschlag robi? To Anek będzie do mnie na fejsie dzwonił. Ja, i on na fejsie, dzisiaj też dzwoniłeś, to nie odebrałeś. Bo ja spał dzisiaj, ty. Aha, bo spał, a jak nie wiesz spał, to odbierzesz. To żeby... A jak ja śpię, to mnie nie obudzisz. Aha. Nie chuja, nie ma takiej No opcji. to nas się budzi o 8 i chuj, nie? A, moje Ja, oko. bo dzisiaj byłem po robocie wyjebany, bo dopiero o 6 skończyłem. Nie, w pół do 7 skończyłem. Dobra, to powiedz jak się tu teraz teleportować? To patrz, tam jest teraz środkowy znak. Środkowy... No czekajcie, opróżnić musimy, chodźcie. Więc musimy wyjść do końca i dopiero później. Jak się mówi na ten guzik, co jest na joysticku na środku, ten płaski cały? Fuck you. No, jest ten. Günther. Fuck you, Gunther, kurwa. Nie? No. A tam jeszcze coś macie, nie? Haj. No. Czekaj, tu mi coś świeci. Ja to mogę wejść. No co? To mi też świeci. Ulepszony karabin. Haj był. O. No czekaj. A mi nic nie świeci. Zaraz głową dół. No nie. A tu jeszcze ze zadku jakieś Dzisiaj pytajniki tutaj. były czy coś? Ja nie wiem co to tam jest na tej mapie. No nie. Dobra, opanowane ja. Okej, masz. Czekaj. No jak to ci jeszcze dam to. Ale nie tak tu mam dwa chyba. Nie, to jest jeden ulepszony. Dobra, udostępniam. Tak. Tu możesz. Tutaj jeszcze coś mam też. Modyfikacja, modyfikacja. Zaawansowana wytrzymałość, to też będzie dużo, bo tu drogie jest. Też potrzebne nam będzie. No Anek, wiesz. No, Jo? no, No. tutaj masz, ty, macie też ten, tego nie mogę? Czemu? O kurczę, ja ci Zapływy. A nie, bo tam się ten, Maxi nie? 7, NX coś tam, ciężko do poczytania No dobra, to się dajesz ma, teraz witam. Guzik, Tak, mam kanał na Guzik. YouTubie. Ciupiemy po naszemu, możesz wlejść teraz. A i szybka podróż, nie? no, Maxi, ale to wiesz? ważne, nie? To ty główny, ty główny. Ciupiemy po naszemu. No patrzcie, chłopaki, jaka strefa jest, mroku duża, nie? Kaj, mapa? No, dajesz na mapę, widzisz? No. I teraz na mapie tam będziesz miał baza operacyjna. Jest No, taka szybka baza podróż. operacyjna. No i szybka podróż. Ta tam jest się baza możemy operacyjna, pożegnać. mój człowiek. A mi już Taki szykuje. kurwa, jak biały dom. A nie żółty? Widzisz nawigację na mapie teraz, Nanek?
Baza operacyjna, no i co tam mam zrobić? Tak. To tam wchodzisz do niej i tam sobie Kwadratem. wszystko opróżniasz. No, szybka podróż trzymasz. Ale tam jak będziesz w środku, to tam sobie wszystko opróżniasz, kupujesz nowe i możemy się jutro spotkać znowu. Jak kwadratem? Ja nie mam nic takiego na mapie. Szybka podróż. Popatrz na lewej stronie. Poczta. Przytrzymaj i potwierdź. Bo ja już jestem w tym. A nie mam nic takiego. Jak po lewej nawet popatrz teraz co pisze. Poczta. Nie patrz na ten znaczek. Baza bo się- operacyjna, No. Ale teraz na górze, bo przytrzymaj kwadrat ino. Przytrzymaj teraz ino kwadrat. O. Elo. Na czym? No, to Ja do nie mam skrytki takiej opcji wkłada się. kwadrat. Gracz? Mórz. Nie mam. Szybka podróż, masz kwadrat. Aha, Trzymaj. tu u góry! Ja! Ja u góry, u góry. Do skrytki dochować, nie? dobra. No, O, dzięki, dzięki. Kwadrat i Dzięki. później- Widzę cię. Maxi7NVZ. Dzięki za suba. Subskrypcja. O, super chłopak zrobił. O, kurde. Pochwal cię chłopyka, synka. No właśnie, już go pochwalił. No, to cię chwalę, to dzięki. No. Ja będę wszystkich chwalił, jak będą tylko lajki dawać i subskrypty naciskać, nie? I suby, ja. ja. mogę od rana do wieczora siedzieć tutaj u Nie, ale nas czekaj. na kanale, ja was wszystkich chwala serdecznie. To jest to najlepiej ten. Ja, wyskoczyło mi, ale tu to... coś mam z tego. Co? Co mówisz? Co masz? Mr. Black? Co mówisz? Do schowka wkładać wszystko, nie? Ja tu to miałem. Dobry, był dzwonek, jest potwierdzone, sam chłopie u mnie na tym. Był sub. No. Czekaj, Kaje, tu byłeś, o. 160 stopów. No, no, klasunia. Dobra. A cicia jaka jest, to już ta fakta nie było. Nie, ale powiem ci szczerze, że mi kuźwa 30 poszło. Ja? Obrazili się i poszli. A po co się obrażasz? To, o. Wiele oni lub mieli, że oni się obrażają po prostu, nie? Nie wiem. Ej, powiedzcie mi, Kaja to on do tych skrzynek wrąbać. No to chodź. Jak To jak będziemy no, to idź Jak teraz wejdziesz tutaj. na prost masz ten, skrytkę. Aha, skrytka. I to... Ale ty mi otworzysz tej skrytki. Jak nie? Ja już otworzyłem i wywaliłem wszystko co moje. Aha. No. Tu są wasze bazy. Tutaj wszystko jak przelecisz od dołu do góry, to wszystko jeszcze zbierasz, to dostajesz nagrody, nie? O kurde. A to ty byś mi musiał pomóc, bo tu... Aha, dobra, 30, 15 No. to se zostawia, 11 mogę w ogóle oddać. Mhm. No. Te grube sprawy to sobie lepiej zostaw w skrzynce. Te co ci się przydadzą później, ci dostaliście od nas. No. A korzystaj z tych, co masz teraz i w tych poziomach, nie? I pamiętaj nawet, że dużo to daje, jak sobie broń modyfikację. To jest bardzo ważne, bo bez tego i wytrzymałość, bo popatrz, na dole masz teraz 3, bo nie wiem jak daleko internet szybko ci to złapie, ale tak. Na górze pisze ci wytrzymałość 171 albo 6360, No, nie? no. Jest na razie wyższa od elektroniki i broni palnej. Ale broń palna i wytrzymałość jest ważna, Aha. jeżeli chodzi o wytrzymałość ogólnie. Elektronika jest znowu bardzo ważna do takich sprzętów jak bomby, rakiety, broń, żeby szybciej strzelała, lasery. To jest wiele mało używane rzeczy, które na dzień dzisiejszy nie są w ogóle nikomu Czekaj, tu potrzebne. mam coś na Ale wytrzymało? 13 poziom, ale możesz mi to przypomnieć, jak to było, żeby to rozmontować? No to też... Aha, modyfikuj, ja? Oznacz jak... No. Aha, dobra. Czekaj, no bo tu co, tu jest 14 poziom, to reszta potem wywalą, no bo co? No. No ja te niższe powywalałem wszystkie. Co robisz? No. Te niższe z niższego poziomu powyrzucałem wszystkie. A masz, widzisz, oznacz jako ulubione, albo rozmontuj, albo oznacz jako złą, szybka, pokazane jest jaki guzik naciskasz na to, co chcesz zrobić. Nie? Ale tu popatrz, na nek, tam masz na górze karabin.
jedną modyfikację masz, albo potrzebujesz jeszcze powiedzmy 4 czy 5. A jak chcesz tą broń sprzedać albo zepsuć, No. to zabierz pierw modyfikację, a później go zdemontuj. Aha. Bo tak zdemontuje ci razem z bronią. No bo... A modyfikacja ci się przyda do nowych broni, do innych broni, nie? Dobra, bo tu mam... Te części. Czekaj. Modyfikacje. A nie martw się, słyszysz, u mnie No. też jest internet powalony i też wybijo i... Bo tu Maxi 7 pisze, Ale jesteś jeszcze? że mu odwalo internet. Mi też odwalo, kurczę. Czekaj. O, uchwyt na 30 i uchwyt na tym, ale nie. Bo to jest zwykły jakiś karabinek na 13. Snajperka jakoś. No, nie jest aż tak zwykły, nie? No. On już ma już coś tam w sobie, nie? Celność. A ty go widzisz czy nie? Modyfikacji. Tak, teraz go widzę. Widzisz? Teraz tu ci pokazuję. Tego nie możesz użyć. Czy mogłeś użyć tą lupę? Nie, ja to ściągnął już wszystko. Aha, no dobra. I wtedy go wydupiesz. Nie ściągłeś? No. Dobrze. To ja go teraz... No, teraz... Czy na pewno chcesz usunąć? Tak. Nie, ja go rozmontuję, abda zajmiał części na coś, nie? Tak, o to chodzi. Tu na 12, jakiś taki słaby to No. jest. To też modyfikacje. On tu... No jeszcze ulepszanie skrzydła masz. Ale jest jakoś mało lufa. Nie ma nic. Czekaj, to go troszeczkę roztegujemy. Okej. Kurwa, to roboty, pierdolę. Ani nie godę, ja też. No. No ale ty się wyśpiesz na pierunie, nie? Ale ja rano weź jak padaczka, kurwa. Wow. Ja wam powiem szczerze, że nie chciałbym mieć dużo pieniędzy, żeby być szczęśliwy, nie? Ale chciałbym się czuć jak milioner i przynajmniej wstawać rano do pracy wtedy, kiedy wcale, kiedy kurwa muszka. To mi stykło. Ej, popatrz, tu mam jakoś siła ognia, ale wszystko jest na czerwone i no zasięg jest większy. To masz No. jeden sposób. Musisz założyć firmę jak ja. No. Ale ja ci powiem, ja tutaj kiedyś jak tu byłem w Niemczech parę lat wcześniej założyłem firmę jednoosobową, później zacząłem to więcej rozszerzać. Było około 60 ludzi z Polski. Dobra, dzięki. Myślę, Dzięki za pomoc. ale... Maxi ale 7N V No. Ale Z. na dłuższą metę to za duży stres też. Tylu ludzi to, nerwy... Spoko, zaczęli sorki, ludzie pić, sorki. Kurwa, latać. Maxi Nie było 7N. sensu, nie? A teraz wiesz, jakby nie było, ile do pracy, pracują 8 godzin, te NVZ. 1700 euro Faktycznie, zarobię, no. spokój mam, żona też zarobi 1200-300, więcej mi nie potrzeba, wiesz, chodzi. Spokój mam, te swoje 8 godzin robię i chuj, nie? Tak to wiesz sam, jak się wkurzać musisz, jak musisz ludzi pilnować, jak musisz patrzeć, czy ten się jutro nie napije, czy tamten coś dostajesz, jakieś zlecenia, musisz je jakoś wykonać. Później kurwa zapierdalasz sam na sam końcu, nie? To taka robota. No ty jeszcze młody jesteś, kurwa, ty jeszcze możesz... No. Ja jeszcze młodszy. No, ja mówię, Max Payne to ty jeszcze możesz kurwa odpieciulać, się wkurwiać tam. Ty, a powiedz, Kurwa, pierunami. powiedz, słuchaj, ja wlazł do tego z modyfikacjami i mam jakieś przerobiony mod specjalista 13 coś. O co to chodzi? Specjalista. Aha, no, to są te rzeczy, to korzystasz później do tych twoich plecaków, to są też modyfikacje. Plecak możesz zmodyfikować nadkolaniki, klatkę piersiową, kuloodporną. I tam pisze, powiedzmy, przerobiono na maks uzbrojenie. I popatrz, i ona ci pokazuje w prawo, ile ona uzbrojenia daje. 12, plus 12. No. Czyli doliczasz to, co twoje masz. Teraz masz 8, widzisz? Twoja broń palna na górze w lewej stronie jest 108,
a jeżeli to wybierzesz, będziesz miał 120, czyli już ulepszyła Aha. ci twoją broń, nie? Tak samo z wytrzymałością, zawsze ci to będzie pokazywać. To jest ciężkie do wytłumaczenia, ale to po czasie człowiek zajarzy, nie? Chyba sobie giwerę kupię, bo takie fajne mają. Ale powiedz, to do broni muszę dać? Czekaj, to muszę plecak modyfikować? Nie, to teraz broń palną, to teraz modyfikujesz plec. Modyfikację, możesz ją użyć. Aha. Oznacz, możesz ją użyć? Nie możesz, nie? No, ale popatrz teraz, cofnij kółko. No nie? Aha, modyfikacje pancerza. Jakiś RAF No. Pan Z. Tak. Modyfikacja to jest teraz, tak jak masz te karabiny, byś musiał się cofnąć na chwilę. Cofnij się całkiem do karabinu, kółkiem. Czekaj. Są tu jakieś modyfikacje? No. Ja tu mam na 14 poziomie. Wytrzymałość lub elektronika. Aha, spoko. No a tu widzisz, ktoś ci wysłał coś, nie? Rafa, co uzbrojenie, pokaż, czy to było? To jest. Wytrzymałość lub elektroniki. No. Ja tu mam jakiś ten uchwyt. Czerwień, nie wiem czy to montować. To teraz widzisz, czy on ci go polepsza, czy pogarsza, nie? A tam ci wysłał ktoś teraz ten, na kurwa czacie. Aha, osobno mam do broni, osobno do tego, ja. Czekaj, bo go tutaj też coś blokuje. To, że go na telefonie tu widzę, okej. Ale nie wiem, to poziom 14, no nic tu nie widzę, żeby coś wzrosło. No nie. Ale masz Obrażenia przy trafieniu krytyczne 6. I celność. No i celność. No. To też ma swoje działanie, nie? To ci nie pokaże w modyfikacji teraz tam na górze tyle, No. ale te ONS-y to są najważniejsze sobie. Dobra. Tam na nóż to musisz sobie kurwa trochę pokminić, bo chłopie ogląda się tutaj do rana. Tak ci wytłumacz. Weź daj do góry, jeszcze raz. To miałeś pod spodem pokazane, że na zielono ci świeci. Ja. Czyli że polepszyło ci. No. Jeśli ty sobie wybierasz. Dobra panie. Bawcie się. Ja poddaję się, bo jestem nie dam rady, tu do roboty już mi uszy pękają. Musimy w jakiś sposób wymyśleć tylko majster jednak dla naszego serdecznego tutaj Max Payne'a, nie? Żeby nie zaskał, nie? Ja. Bo on to jest, to trzeba z nim coś zrobić. Czekaj, co to? Dobra, to ja odpadam. Na najbardziej już znacie, o której mecz, nie? Ja myślę, że ja. Dobra, to spoko. To trzymajcie się, dzięki. No, na razie trzymaj się. Na razie, chłopaki. Czekaj, to jeszcze się tak nie szybko nie Alert. rozmówi. An agent is leaving the team. Opuść kolory. Opuść lupę, dobra. No, ale tu też na razie... Dobra, ja se... Raf zachowia se ten, będę pamiętał o tym. Okej, no. Tu piszę właśnie na czacie. Najlepsze są te, co najwięcej tych pasków dawają, nie? Tak, Na zielono, no. A, się muszę wyprościć. Dobra. A w tym co tu idzie jeszcze schować? A skiny do broni gdzie kupić? Nie chyba. Też. Też idzie? O, ty No, w tej fabryce, to też ty po prawej, ale tak chodzisz, to po prawej stronie do końca. Ale musisz też odblokować to. Bo macie dopiero 11 tam któryś poziom, jeszcze nie wszystko macie odkryte, nie? W bazie. No. Żeby ze wszystkiego korzystać. My mamy to na 100% wszystkie, zablokowane także- jeszcze. No, my mamy wszystko na 100% już. To tam możemy korzystać ze wszystkich. Ja nie Ale będzie fajnie na Ej, a następnym powiedz roku. mi, te kamizelki, nie? To też mogę je wrąbać do schowka, czy nie?
Tak, wszystko może do Sławka walić. No, mi się pokazało, odkryj strefę mroku. No. Się boję tam iść. No, tam będzie fajnie. Tam trzeba się tylko przygotować, najlepiej jakby będziecie mieli po 30 poziomie i dopiero wjazd, nie? No. Ej, mam plecak z miękkim wkładem, 38 PNC, ale jak go dam niżej, to mi tu spada siła umiejętności. No, bo to wtedy wybierasz, a wtedy, ale masz miejsce na modyfikację w nim. Wtedy jakbyś teraz dajesz kwadrat, popatrz, dajesz Nie, kwadrat tam na właśnie nim. była jedna modyfikacja. A w tym drugim masz dwie. No, czekaj, to włącza ta modyfikacja i co tu mogę? Na 12 poziomie mam coś. No. Aha. A to drugo też mogę włączyć? Nie. Nie, jedna. No jak masz dwie, to tak. Nie, jedna mi Jak pisze. masz dwie na jednym, a no, to jedno. I wtedy wybierasz sobie, co za modyfikację masz. Jak dasz kwadrat i on wtedy szuka. O, i teraz tu masz. Co pisze? Zaawansowane modyfikacja wydajności, no. Udostępnienie. Pyk. Dobra, Jest zaznaczona. Teraz dajesz kółko z powrotem Dobra. i ono będzie działo, nie? czekaj, co tu mam? Tu nie mam. Dobra, spadam ludzie, bo ja będę do rana tak siedział, kurwa. Spoko. A na którą jutro do pracy? No. Na 6. O, to idź, to uciekaj. No dobra, uciekaj. To jeszcze się zagrał żony i no kurwa, czy by tam mogła taką lampę zrobić do mnie, bo to jeszcze za Okej, bo mi 12. sam To jeszcze pisze może na zdążę, tym. kurwa. Ja sobie kupię jakiś pancerz chyba jeszcze. No. Dobra, spadam. Nara. No, na razie trzymaj się. Padosz ten LKM, najlepiej stabilność dodać. To... Najlepiej strzela, okej, to będę pamiętać. Those bastards were making napalm. Maxi, They spoko. deserve everything they got. I rum pum pum. Aha. Dobra, w każdej bazie ja mam sprzedawcy broni i wyposażenia, okej. Spoko. Dobra. Co tu jeszcze muszę? Czekaj, skrzynia. Keep your eyes open out there. Ale jak tu zmienić, bo tu mam broń tylko. Aha, jest, to poniżej było. Ale ze mnie głąb. Ja tu się już zaopatrzył. Coś ty tam masz. A oni nam pieniędzy żadnych nie dali. A mają? Nie no, Bastards were wygłupią making się. napalm. Dobra. They deserve everything they got. Nie, no ja miałem 6000. I Kaś, coś ty to kupił fajnego, Kaś to jest. That Bliss character was just south of crazy. A ty? Ja jest przy tej skrzynce, Kaś ty polos. To ja też jestem przy tej skrzynce. Przed wyjściem. No? Nie widzę cię. No to jestem tu. A może cię razem nie widać? Może też tak być. No. Ja kupiłem u tego, u dostawcy sprzętu. Czemu? No nie, no tak, że się wygłupiał. Ale że się wystraszył. Pisze mi Tomek. Ale jesteś bezczelny, kasa tyż. Ale że się tak patrzy, a nie no, wygłupiał się. Arab, fala hejtu No, zatrzymuje. zaraz się skończy te subskrypcje, rozumiesz? O, czekaj. Kaś ty w los żeś kupował jakąś broń ciekawą?
Czekaj, zaraz ci powiem. O, jest tak od tej skrzyni. Czekaj, mówisz. Have a good one. Skrzydło ochrony. Ja broń podniosłem na tym. Ale Chyba strzelali. godaj, że jakoś fajną kupiłeś broń. Yo, check out the merchandise. O kurczę. Broń kupiłem G36 wojskowy Ale ile kasy, ej. i karabin ACR. Ile masz? Ja mam 4000, ale ile oni tu kasy chcą za ten? No, ale niektóre możesz sporo dostać. No, spoko, Tumek. Uciechy było. Okej. Tu jakiś wojskowy LSW 8000. Ja cię kręcę. Co sądzimy o kupowaniu subskrypcji? No nie wiem, może to fajnie wygląda, ale to efektu nie daje. Let me know when you're ready to buy. Łydeja. O, wytrzymałość by mi wzrosła. Ale tu zaś by mi spadło ten. Kamizelka. Ja chyba sobie coś wezmę z tego. Ze skrytki sprzedam. Ale jakie ceny, ja pierdzielę. Dużo dają, nie? Ej, widzisz, ej, im też wywalone ta, co jest grane ty? A nie wiem. A powiedz mi, Raf Van Z, powiedz mi, jaką masz prędkość tego internetu? Bo może ja mam za dużo tutaj ustawione. Maxi. Maxi, jesteś, czy już uciekłeś? Chyba już uciekł. Ja za 12 tysięcy Okay, I get it. sprzedałem. Za 12 tysięcy sprzedałeś spływa. No, 30 poziomu. Nie było ci żal? Nie. I tak potem wezmę. Czy to się znajdzie coś? Dobra. Ty, a ty masz tego koda? Nie. Nie masz koda. The JTF told me they took out the Rifle Street hideout. Dobra. Co chcę kupić jeszcze? Modyfikacja. Okej. Dobra. Nic, ja będę kończył do tego. Też lecisz? Znaczy ja kończę tu i zainstaluję sobie ten Call of Duty. A. Wiesz, tu normalnie mogę wyjść z tego, jak jesteś tutaj, nie? Na dworze, czy w bazie. Ja w bazie jeszcze. O. Czekaj, jak stąd wyleźć? Ja mam zagadkę, jak tu się ta gra wyłącza? Options i wyloguj chyba. Aha, jest faktycznie. Kurde. O co się pyta jak Raf Van Z? Jaką masz prędkość internetu? Bo może tu ja mam za szybki bitrate
ciebie, jak masz może za mały internet. No ale 6-7 mega jest wysyłki, także powinno być u ciebie ok. Chyba, że ci faktycznie wywaliło wszystko. No dobra. To jutro mówisz 20, tak? No myślę, że 20, wiesz? Może być. Znaczy nie wiem. Jak na długo do roboty nie idę. Nie wiem, o której ten. O której ja skończę, wiesz? A to u mnie też jest coś ostatnio problemem z internetem. Jak nie wiem, mnie długo oglądasz albo dzisiaj zacząłeś, to cię przepraszam, ale i tak cię w ogóle wszystkich przepraszam, co mnie oglądają. Jest jakiś problem, że jakieś pierwsze 10-20 minut strumyka, no jest problem. Naprawdę, ja będę ten Wywala cię. Ja wywalę mnie. A potem rozumiesz, tak jak teraz widzicie, wszystko jest ok. I rozumiesz, czat działo i wszystko bo tu patrzę, mam tu na wprost mam na statystyki, wszystko działo. Wszystko działo. I no rozumiesz, pierwsze pora minut. No. Ej, widzę, że pora osób już odleciało, bo się skończyło i zeszło już. No ale kodzika trzeba zainstalować. Ja w ogóle muszę harmonogram zrobić gier, które muszę przejść. Bo ja tego nigdy nie opanuję. Ile ty masz tam gier do przejścia? Wszystkie. To ja mam z 30. No to coś koło tego damy. Żeby całe przejść. O. Ej, jaki dziwny ten obraz na tej płycie. Nie wiem, czy to będzie widać. A, dzisiaj mnie znalazłeś. O, widzisz, no to dziękuję, że mnie znalazłeś, to się cieszę. Zostaw suba. O, właśnie, tak, kolega go zostaw suba. Ja zaraz wracam, idę się zapalić. Spoko. No. Czekaj, co ja mam do przejścia? Oprócz tej gry, co się teraz ładuje, tu mam tak. No, tu widzicie jedno trofeo. Trofik. No, tu mam Infinity Warfare, to też jak nie przeszedł. Modern Warfare. Też tam troszeczkę, że pograł, ale widzicie nic. Division. A znalazłeś mnie przez to, że w Division grałeś? No, tu mam Battlefielda. Też jest coś tam mam do przejścia. Tu raczej nie ma nic. Też coś jest? Ja, tu też. Ale to co, Raf Pan Z, to widziałeś The Division i był sub i ten reszta, nie? Killing Floor też bych musiał przejść, WRC też widzisz, nowo gra jest i... tak, no dobra, to spoko, to fajnie, to chyba będę musiał częściej w to grać. Tak, WRC 7 też tam jest.
Coś do przejścia. Drive Club. Też. Rocket League. Też dużo, ja cię kręcę. A to też jest fajna gra. Ta mi się bardzo podoba, ale dość ciężko. Dość ciężko jest. Tu jest jeszcze jedna. To jest fajne. Tam widziałem, jak niektórzy grali. Akurat ci ten... O, widzisz, no to jest kurczę niespodzianka. Bo zazwyczaj wyskakują powyżej 1000, powyżej 2000. Powyżej 2000 wyskakują proponowane, nie? 2000, 1000 subskrypcji. To już idziesz? Już uciekasz? Okej, dobra, to jest to. Tu Fortnite'a też tam mam kampania. Też by to sobie przeszedł. No. To też. Amnesia. Jak dobrze czytam. A, to będzie. Akurat już to mam, ale to teraz będzie w plusie. Bonus Battlegrounds. Dobrze tego to? Battlegrounds. Just Cause 3. A, filmowy graczu już jesteś, widzisz. Spoko. Teatr muszę skończyć, kurde. Tu mam to do przejścia. Until Down. Ty, że wszystko zrobił? Chyba nie. Chyba tam, że wszystkiego nie przeszedł. Muszę to też tam poprzechodzić. Okej. A też se kiedyś odpala do głupot. Jak będzie okazja. No. Także gier masa. Multum gier. Multum gier jest do przejścia, no. I co, dobre filmowy graczu, smaczne było. Pochwalony. Hello, hello. Ja się będę musiał z tego asasyna zabrać w końcu. Kurde, ci są chłopie na tej walą, na tej ekipie. Makabrycznie. 1 000 000 wiadomości. No. No jak byłem w robocie, to przez 15 minut miałem 60 powiadomień. No jak włączyłem, to mi się telefon zaciął, no.
Pa, ten nawalo. Arel. Nie, już nie gromy, pograjmy tam, ekipa wykruszyła się. I... No, w Polsce jest północ, ludzie wszyscy praktycznie chcą iść spać. Ja też powiem. Ho, ho, ho. Ho. Jestem zmęczony. No, dzisiaj dostałem troszeczkę wycisk w pracy. Znaczy wycisk, no lajtowo, nie było tak ciężko, ale już było jak troszeczkę w takich miejscach, a nie lubię tam w mojej pracy chodzić, no. No mi się to tam Call of Duty instaluje. Ponoć do serwerów ciężko dołączyć. A? No. No, ta amnezja. Go też do końca opanować. Spoko, spoko. Ja tam czekam na nowego BF-a, jak będzie. W przyszłym roku. Mhm. Do 2018 ma być, nie? Mhm. No. No, będę widzieć. O, pracz, kurde, prawie. Lepiej nie wychodzi co 2 lata i przynajmniej dobrze zrobią. Czekaj. Nie ci trochę. Aha. No bo możliwe, że... Czekaj. Możliwe, że ci trochę może tnąć. Bo... Przepływowość... Przepływność. O, przepraszam, to się teraz nazywa przepływność. Bitrate'a. Skoko mi od 6 mega do... Znaczy od 5 mega do 8 mega, coś takiego. O, coś takiego mi skoko, także może ci miejscami skokać. No jest chwila opóźnienia. Jest troszeczkę, jest. Czekaj. Jeszcze jedna rzecz. Ojojoj, i co tam powiesz, Mr. Black, ciekawego? A co mam gadać? Nie wiem. Opowiedz o swoich przygodach. A, Żeby takie były. filmowy gracz opie jest zadowolony, teraz opie jak miał taką pizzę. Podał dobro była.
I w tym momencie się zrobiłem głodny. No ja też jest. Ale poczekam do rana. Nie będę w nocy chodził już. O, jest. Jest audition. Zobacz. Siema. Wiesz co napisał Jankes? No jeszcze jest. Co? O, i Rafał, no obejrzyj, jak Nanek zaprosi, to nawet z grobu przyjdą. Jankes napisał, że, bo ja piszę, czy ty śpisz, czy co, czy robisz, czy ten, nie? A on napisał, że... Okej, bo się tu traci. Śpi i śni o tobie. Tak mi napisał. Nie, komórka mi się ładuje, no nie patrzę. Mhm. Widzisz. Jak to on, baba cię puści, Nanek? A tam A na co? Jadą chłopcy na wakacje. A, to ja wiem. No. Mnie nie puści, kaj tam chłopie. Rafał, ciebie puści? Powiedz, że delegację masz z pracy. Ja? Na pewno. I mnie to rozbrają, jak on to Rafał załatwił? On chyba nową kuchnię kupuje, albo remontuje, nie wiem, pokój gościnny, bo to jest niemożliwe, ej. Tajna siedziba z rybu. No. Jak on to zrobił? Jest? Rafał. Co? Rafał, jak żeś to zrobił? Powiedz mi no to. No. Ale co? No jak żeś ta twoja kobieta przekonał, że ona cię puszcza? No delegację jedzie. Nie muszę jej przekonywać, ona mnie sama wygania. Te to... Macie dość? Ej, słyszysz, to na Allegro są takie miśki z kamerką. Kurde, lagi są. Ja, 2 nas jest, ale dużo nas jest tu. Nie ma to jak życie singla. No nie wiem, ręka trochę boli. No nie jest życie. No ciebie już chciałem ciebie już spędziała, jak Dead or Alive'a chciałeś grać. Kurde. Dead or Alive'a chciałem grać? No jak grałeś wtedy. Aha, te! Tak, Ojej, wygłupiałem się. Ja się wygłupiał, pany. Rafał, nie wiem czy widziałeś, ale już mam. Call of Duty. Co? A, no widziałem. Nie wiem czy już to mam odpalać, czy za chwilę. Kurde, jakie lagi, ja pierdzielę. No Nek, no tu do roboty to idziesz. A co? No jednak się pytam z ciekawości. Ciekawości? A chcesz usłyszeć, że idę na 6 rano i staję o 3? Ja pierdolę, nie wiem kiedy ty chłopie śpisz, Nie idę, mam zmiana. Na drugą zmiana idzie. Na drugą zmianę mam. Na 11. Na 11 już muszę być na kopalni, także muszę troszeczkę ten... No ale co, od 3 do, rozumiesz, 9 masz 6 godzin, także... Także spokojnie mogę siedzieć długo. Gorzej jak potem pójdę zaś na rano, nie? I na ta robota co teraz chodzą. Ty, no ja raz nie spałem 3 dni, nie? W ogóle. Ja no jak wiesz, ja też ci mogę spać na przykład. Zależy no. Też idzie, tylko to też zależy. O, na przykład jakby teraz na przykład przez miesiąc, no przez miesiąc nie, ale pół roku byś musiał organizm zregenerować. To ja był taki czas, że ja praktycznie przez tydzień po kilka godzin spał. Wiesz jaki najlepszy sposób jak spać nie możesz? Nie. Idziesz do sklepu, kupujesz 3-4 opaki i ogień.
Jak nie umia spać. W końcu cię i tak zmulisz. Aha, no to już nie wiem, to chyba flaszka by była lepsza. Dobry. A ty, Rafał, ty grosz? No, I co, dużo ci zostało? ja gram teraz w wojnę. A, wojny? No nie wiem, czy to odpalać. Call of Duty. Ja będę kończył, wiesz, Aha, zaraz. ale to se odpala, obejrzę No. jak to chodzi, umie. Ja sobie tak na godzinkę sobie odpaliłem trochę pograć w multika. Żona pozwoliła? Nie chcę za dużo. No nie, no właśnie. Poszła do ubikacji teraz, ale ogólnie śpi, nie? Ja Aha. musi mieć ciszę. Aha, dobrze. I tak trochę przesadzam, no ale... Dobrze. A powiedz mi, tam był jakiś początkowy gameplay, czy od razu żeś wybierał jakąś kampanię albo coś? Nie, masz menu od razu i wybierasz się co chcesz. Aha. Tylko tam chyba są po kolei, tam ci pokazuje co tam możesz kliknąć, potem chyba w multi coś tam, jakoś tak to jest. Mhm. Pisze mi dołącz do walki. Akceptuj krawędzie. Ja wam teraz pokażę. Ej, jak te krawędzie ustawić? A niewidoczne. Normalnie. No już więcej nie umie. Ojej. Kampania, tryb wieloosobowy, zombie naziści, gra lokalna. Kurde. Ryjno. No, jesteś. Myślałem, że tam gdzieś właśnie zniknąłeś. Leci. Naneka, wiesz co Niemcy zrobili w tym, w nowym Wolfensteinie? Jak widzisz sobie tu wojnę dalej naginam. Co jeszcze raz? Widziałeś co Niemcy zrobili w nowym Wolfensteinie? Nie, co się stało? Bo tam masz Hitlera i żeby nie wyglądał na Hitlera, to mu wąsy zgolili. Żartujesz. No, widziałem to. Hitler bez wąsa. Ej, to mu już broda mogli dać cało. Graj online. Ja poczekam aż na koda promocja będzie. Szpetne ryje. Ta gra nie jest tyle warta, ile kosztuje. Kod? Coś. No. A ile byś dał? No za koda? No 120, może 130 zł. Kiedy wracasz z pola bitwy, możesz tu zająć się swoją karierą. Donówkę oczywiście. Bierz więc wyposażenie, ciężko pracuj i poznaj innych żołnierzy. Mamy sporo zapasów, ale musisz się wiele nauczyć. Z gier, które są warte swojej ceny. Że to dopiero pierwszy krok na No to Assassin. pchnięcia Niemców.
No, to mam. Wiedźmin, że pomożesz nam jak przebić był nowy, się przez rep. też był wart swojej ceny. Mhm. Dalej, żołnierzu. Teraz 7 dych chyba kosztuje Wiedźmin nawet. Filmowy No to gracz teraz się tak na będzie, czacie no. śmieje. Zanim ruszysz na front, Hitler bez wąsa. Podrzucił granatę. Faktycznie, obsuwa mu jak pieron. i zdecyduj jak najlepiej wesprzeć. A jest, Hitler bez faktycznie jest wąsa jest obsuwa. typem... Jest typem Alfonsa. Battlefield jest wart swoich pieniędzy. Ej, o co chodzi z tą dywizją? The Division. Jesteśmy najlepiej wyszkoloną i przygotowaną jednostką armii USA. Spadochroniarze, pancernicy, Witajcie, żołnierze. piechota górsko. Uwaga! Witamy cię w ruchu oporu. Które tu najlepiej wybrać? Ja biorę po kolei. Najpierw pierwsze, potem drugie. Aha, Ale dostali wciery, ale dostali dobra, no to też tak chyba zrobię. taki wpierdziel dostali. Dobry wybór, żołnierzu. Piechota to nasza awangarda. Fajnie by było zamiast w przyszłym roku jakiegoś nowego koda by zrobili remastera Black Opsa 1. Ja. Oni są w stanie zrobić remastera Black Opsa 3. Ale dostali wpierdziel pod koniec. No pewnie tak. Chyba tak jak mówisz. Uż ty kurna snajperze pieprzony. Mhm. Dobra, to może to zostawiamy. Kurna pieprzone kampy. Zasrane. Okej. Znaleźć linia frontu. Co za Ej. męka. Grę Planety Małp? Czekał ktoś z was? Tak, zajebista musi być. No bo tu filmowy gracz go do... A co filmowy graczu będziesz czekał? Coś ma być fajnego tam, czy co? Okay. Nie wiem, jak się tu ma ustawić. Albo takie coś dać. Pisze, że może być ciekawo. Czekaj, bo mi coś ładuje. Sprawdźcie broń, polujcie na wroga. Kurde, tu już wszyscy mają po 30, a mam pierwszy. Chcemy być z ciebie dumni. O, ja cię kręcę. Aha. Kurde, ale że się wystraszył. Pisze, że może być ta gra ciekawo i ma być w stylu gier od Telltale Games. Że oni niby ciekawe gry robią, nie wiem, nie wiem. W ogóle nie kojarzę. Od Telltale? No.
Takie typowe samograje. Aha. Nie da Kurde. się nie wbić platyny. Świat szuka celów. To też będziesz się... Nalot Fritz X w toku. Jebnie ogniem. To już widzę, że tu jest pograne jak pieron. Zmusiliśmy ich do ucieczki, zabić ich wszystkich. Ponosimy poważne straty. Jebnie. Kubany. Ej, ja cały czas przegrywam. Rozpoczyna ostrzał. Pozycja celu potwierdzona. Mamy impact. Jebnie granatem. Skubany. Ej, makabra, co tu się dzieje? Kurcz. Jeden na otwartym terenie. Ej, aha, to są od tego są gry dzielone na sezony i odcinki. Aha, to ciekawe. A to za każdy odcinek musisz płacić. Były już No. Były już w plusie z tego gry. Aha. I to za każdy odcinek trzeba płacić. Ja pierdzielę. Oni kasy ułotają nieźle. Fuck! Skubany. Było z tym. Z Life is Strange w plusie. Najpierw dali pierwszy ten sezon, a potem sezon pasa. Jebnie, kurde, nie zdążę jak w ogóle. Zauważono jednostkę kontrwywiadowczą. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Jebnie z tego. Ja pierdzielę. 1 na 10. Super. Jest, wygraliśmy. Dobrze, dobrze, Ja pierdzielę. Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wszystkie nasze samoloty na ziemię. W powietrzu. Nalot Fritz X w toku. Fuck. Ej, Arel, ciebie też ta płyta cały czas chodzi w tym napędzie? Płyta nie wiem, płyta chyba nie. Ten wentylator chodzi. Świat w powietrzu. Szuka celów. A pierdzielę. W bibliotece. Fuck, kuźwa mać. Zabito 40
ataku! Mhm. Podróż filmowy na cały... Filmowy graczu na cały sezon będziesz czekał. No też można. Kurde te... Oni sam mają skilla jak pieron. Wow, super. Pierwszy poziom. Los przeżyłek, 14 zginąłych. Ej, o co z tą skrzynką chodzi? No to może ten zrzut, tak jak było w Black Opsie. Aha, ale to ino jedna osoba dostała. Co? To ino jedna osoba dostała. No być może. Czasami 3 dostają. Aha. Różnie. O co tu chodzi z tą pocztą? No tam żołd zbierasz codziennie. A to muszę na to nacić, a? Aha, dobra. O Boże. Major Howard coś tam. Kurde. A o co tu chodzi? 24 jakieś tam mistrzostwa wojny. Zabić 45 wrogów w trybie wojny. No kurde Seba, bo ja muszę No jest szybka pała. I pomyśleć jak zamontować i kupić sobie ramię, bo strasznie zbieram ten... Nanek Assassina sobie kup. Ja i nie będę już umiał w nic grać. Czekaj, tu jakieś kino. O co chodzi w tym kinie? O, ja cię kręcę. Pan znowu jakiś update do Strasznie Assassina. ramię zbiera, wiesz Sebastian? O? Mimo tego koszyka. Nie słyszę cię, Arel. Co na głupi? Kurde mendo, szpetna. Czekaj, poczta. Dobra, spadam spać, na razie trzymajcie się, No cześć. spoko, na razie trzymaj się. No, trzymaj się. A ja tego Assassina odpaliłem. Kurde. Co za szpetna morda. Witaj, żołnierzu. Jestem kapral Green z pierwszej kompanii kwatermistrzowskiej. Potrzebujesz nowego sprzętu? Załatwię ci go. Musisz sobie na to zasłużyć, koleżko. Mhm. No, wiem, Assassin na pewno będzie dobro. Jeszcze wszyscy też, ale to będzie... To troszeczkę później, jak tu troszeczkę te gry poprzechodzę. Bo na pewno... No, bo świat jest duży w Assassinie, ci powiem. No. I ci powiem, że że jeszcze musiałbym popykać Wiedźmina. A masz? Nie mam, no dopiero muszę go zakupić i No kurde, niż ja to ogrom. To ja bym musiał woz zatrzymać i wszystko zacząć grać i to może za 10 lat akurat by było. Wiesz, Wiedźmin był niedawno z wszystkimi dodatkami za 7 dych chyba, albo 8. Ale na płytce? A, tak, wiem. Nie, cyfrowka. Mam, ale kurde, 400 czy 3,5. Nie mam tyle kasy, wiesz teraz. Ale na co? Każde będzie dobre. Nie, na ramię, wiesz. Na co? Na ramię. Jakie ramię? Na mikrofon. Aha, 400 za ramię. No ten z RODO jest takie drogie, wiesz. Ja mam za 5 dych.
No, ja kupię to też takie na razie. Znaczy na razie, no raczej droższego nie kupię, bo nie mam tyle kasy. Ale przecież one nie jest złe. Zresztą szkoda by mi było nawet więcej. Ej, ale one nie... Nie no, kupić na pewno kupię, bo tutaj jednak wiesz, jak stuknę czy coś, to kurde strasznie się wszystko przenosi na tym mikrofonie. I tutaj A na tamtym nic nie tej przenosi kawały- się? Nie no, ale mi chodzi tutaj na tym, co ja mam teraz, nie? Aha, ale a Tego czym się mikrofonu, różni nie? ten te ramię za 5 dych, czy tam 6 dych od tego za 400? No wiesz, Tyle tamte nie ma lepszego tych materiału. sprężyn, nie? No. Tylko no, nie ma tych sprężyn, tylko ogólnie one ma tam w sobie jakieś takie, ale nie wiem, siłowniki czy co to jest. Mocniejsze jest, możesz sobie je zrobić albo przykręcić do biurka, albo przewiercić przez biurko, je wmontować. Aha. To jest takie jak ma Peter. Aha. Tylko, że Peter ma też mikrofon, nie? Z tego. Nie, bo tutaj przed chwilą, jak przez przypadek stuknąłem w biurko, to się widz mało się nie, kurde, zawału nie dostał. Aha. Nie, to... Nie no, bo to to jednak, wiesz- ja mam go powieszony, ale... Czekaj. Cisza tylko. A ja, no troszeczkę... Ja, no... Chyto, no widzę potem. No a u mnie to chyba 10 razy bardziej. U mnie to jest masakra. Mhm. No, filmowy graczu na pewno jest... Kurde, ja ziewam. Przepraszam. Na pewno jest dużo do przejścia. To wam wierzę. Co za menda. No jakością na pewno też. Mhm. I filmowy graczu, powiedz mi, kiedy ty to wszystko przechodzisz? On tu 3 gry już ma do przejścia. A miał kupić Ghost Recon Williams? Dobrze to czytam. Też miał właśnie chce kupić. Ciekawe, kiedy on by to przeszł. Bo ja też mam, kurczę, tyle gier, a nie mam pojęcia, kiedy to mu przejść. No, też mam tyle gier, że szok. Szkoda gadać. A powiedzcie mi, kaj mam tym wezwać zrzut? Weź... Byle kaj. Ale jak to mówię? Nie, jesteś w tym... Kuźwa, jak ci to powiedzieć? Gdzie mam ten wezwać zrzut? Tu jest kino to wiem. Tu co to jest? Emblematy? Kurde, co za szpetna morda głupia. I powiedz mi, kaś ty był potem? Wezwij rzut zapasów. No to naciskasz R2, nie? Ale we sztabie jestem. No. O Boże. Optio.
No, Seba, kupuj PS-a, kurde, będziemy grać. Nie ma co się zastanawiać, to ja nigdy kupna nie żałowałem. Ani trójki, ani czwórki. O, tu jakieś wizytówki, ja pierdzielę. Kurde, za dużo ich. Emblematy. Wow. Kurde, się zagapiłem. Przynajmniej nie jak. Aha, no to też prawda. Widzę, że filmowy gracz chce kupić VR-a na PlayStation. No. Czekaj. Nie no. Ajajaj. I Rezydenta 7 na VR-a. O. Ej, a... Ja mam wizytówka pakietu beta. To jest dla tych, co mieli beta, ja? No. Aha. I to sobie nie mogę trzymać, ja? Emblematy. Aha. Takie buty. I to jak całe to masz specjalne, to masz całą gwiazdka beta. O, takie buty. Ale w emblematach mi jeszcze coś pokazuje. Nie ma nic więcej. O kurde, ale tu pojechałem przed chwilą. No jasne, poszukasz Seba, to znajdziesz na pewno jakąś promocję fajną. Ale na co szukał promocji? Na Playa, wiesz? Na Playa? O. No, być może Pro kupi, wiesz, bo teraz Pro są na promocji. Słuchaj, filmowy graczu, ja ci powiem tak, jak mnie znasz, jak mnie oglądasz, także prawdopodobnie wiesz, jak ja gram, jaki mam styl. I ja ci powiem, według mojej opinii, zobaczę jak pójdę kampania grać, to ci powiem, czy faktycznie jest warto, bo ja kiedyś grał w te wszystkie Call of Duty, ale na kompie, na tym starym, także to było wtedy te Call of Duty, a nie tak jak teraz. Warto kupić, warto. Padasz? Call of Duty? Warto. Mhm. A kampania świetna? Tak, fajna, bardzo fajna kampania. Mhm. Kampania fajna, zombiaki fajne, multik jest fajny, ten tryb wojna jest fajny, naprawdę mi się A o co fajnie chodzi gra. ten tryb wojna? Co tam się dzieje? Wow, teraz 27 zabójstw. Są różne tryby, że musisz albo bronić jakichś punktów, nie? Mhm. Jak je stracisz, to znowu musisz się cofnąć i oni, wiesz, znowu kolejne chcą przejmować, nie? Aha.
Albo potem jesteś po drugiej stronie, że z kolei ty zdobywasz punkty, a oni muszą bronić, nie? Aha. Albo że czołgi jadą, nie? Musisz eskortować czołgi, nie? Oni je muszą, wiesz, zatrzymać i na odwrót, nie? Fajne bardzo. No tak, żeby wszystko ograć na dobry poziom, to co? Z 2 miesiące, 3 miesiące? Non-topper. No, chyba. No to FBF-ie wszystkiego nie przeszedł, a już ile nie mam. No. No, będzie czata. Aha, filmowy gracz coś widział w kampanii PDF, coś pięknego. No dobra, no, obejrzymy jak to pójdzie. Dobra. Co to jest ta aktywno premia jakoś? Też trochę coś takiego jak w BF-ie, że dostajesz tam. Ale o co chodzi z tymi embletami? Nie wiem, smolata. Rozkazy. To ja u tej babki mogę wszystko włączać, a? Jaka ta babka szpetna była? Tu? Nowa dostawa czeka na ciebie. Musisz przesuwać linię frontu. Aj, kurde, menda szpetna. Nie dziś, koleżko. Wróć, kiedy sobie zasłużysz. Mhm. Kurna, U kogo to jeszcze muszę być? A, u tego majora. Howard. Mamy nowe rozkazy. Czeka cię nie lada wyzwanie. Podoba mi się twój entuzjazm, żołnierzu, ale zachowaj go na szwabów. Liczymy na ciebie. Dobra, powłączyłem sobie to wszystko, zobaczymy co mi z tego wyjdzie. Kurde, rozwalenie. Ej, i co? Aha, typ... No Seba, przecież ja w BF-a też gram. W BF-a też będzie. Deathmatch, wojna, dominacja. Czy ja lubię i koda i BF-a, wiesz, ja nie jestem fanboyem ani tego, ani tego. Kurde, co za menda. Arel, a ten DLC z tą Polską to dopiero ma być. Tak, tak. A będziesz kupował? Kurde, wiesz co, nie wiem, zastanawiam się. W Black Opsie miałem wszystkie dodatki, cholera, a kurde, tak mało grałem w te dodatki, bo potem już przestało losować, nie? Bo jak ludzie nie mieli dodatków, no to ci losowało z podstawki. I to mnie wkurzało, bo były fajne mapy, a praktycznie już potem się w to nie grało, nie? No. To było najbardziej wkurzające. Deathmatch drużynowy. Jest, wybudowali most. Zapierdzielamy. Naprzód, zająć pozycję! Wrogowie w drodze! Mamy przewagę taktyczną! Strzelajcie dalej! Może mi moja na Mikołaja kupi nowe słuchawki.
Ka oni wszyscy są. O fuck, już leżą. Buduj. Ciekawe jak będzie ten Battlefield 5. Nie? A i tutaj jeszcze w tym trybie wojna na przykład ten budujesz, nie? Budujesz most, żebyś gdzieś przejechać na drugą stronę. Aha. Albo budujesz takie, oni to nazywają mierze, żeby na przykład czołg nie przejechał, nie? Żeby go zatrzymać. No. Druga drużyna potem to musi, wiesz, dynamicznie. Fuck. Bardzo fajnie się to gra. Jest, to rozwaliliśmy. Ej, ty może jakoś lepsza broń, bo co? Nie, ja mam pepesza. No, to mi nic nie mówi. To może ta pierwsza, czy jakoś lepsza? Kiedy się jakoś lepsza? Chyba druga chyba. Pepesza. Pan ją znajdziesz w tym. Naprawdę bardzo fajna broń. Ale powiedz mi, kiedy się nią wybiera. Plecy. W sumie niedługo grałem. No to jest chyba druga broń tam. Jeb mnie plecy. Nie, ja ci powiem, że ja tu już tak momentami ogarniam. Podobno mają być 2 dodatki, zobaczymy co z tego będzie. O fuck. Ajajajajajaj. O Jezus, w kościele był. W kościele? No. Ach. Jeb mnie, kurde, nie zdążyłem się nawet zakampić. O, wy świnie brzydkie. Kurde, z drugiej strony mnie obleciał. Przechodzą przez podwórze! Ungeschütztes Ziel! Jest, ale to zajebane. Kurde, tu jest plecu. Pięknie, pięknie. Kurde, ale pojazdy mieli niesamowite. Ajajajajaj, ale mnie ubili. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Zwiad szuka celu. Granatę! Rety, kotlety. Ajajaj. Kurde tego. Spoko filmowy graczy, ja też za chwilę lecę. Uciekam. Jebnie. Nadlatują wrogie myśliwce. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. Pepesza to jest pistolet maszynowy, to jest druga w kolejności.
Kurde, Kaj się tam gnój skampił. A. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Powiesz, że komputer masz słaby, a to jest tańszy niż komputer. Ale co? Nie, bo ty pisze mi na czacie, że jak znajdzie w dobrej cenie, to jeszcze będzie musiał wytłumaczyć kobiecie, że mu to potrzebne, a to drugi problem. No dobra, że nie powie, że przygotować się do ataku! To jest tańszy niż komputer, a komputer jest nie słaby. No. Ona się tam nie zna, to nie będzie wiedziała. Nie zapewne 1500 na komputerze, 3300. Idzie też tak też idzie. Spoko. Dobrze, spoko Seba. Jestem z tobą i trzymam kciuki, żebyś kupił tego playa. Dobra, ja póki co będę kończył. No, ja też zaraz Dobrze, kończę. Dzięki Seba, że byłeś tutaj tak długo ze mną. Tomkowi też dziękuję, który był wcześniej. Klaudiuszowi. No i w sumie nikt więcej. 4 osoby, ale Seba wytrwały od początku do końca. Ja? Także spoko. No widzisz. Także dzięki wielkie. Widzisz, u mnie zawsze Pado. Tomek M, filmowy gracz. No, do mnie filmowy wpada, jak ciebie nie ma. No, spoko. Trzymaj się Tomek, teraz zaś gadam Tomek. Ty mówisz o Tomku i gadam Tomek. No, Seba Prorok Gaming. Trzymaj się. Na razie. Także dzięki wszystkim za uwagę. Na razie się. Trzymajcie się, cześć. No, trzymaj się. Dobra, ja też uciekam. Pożegnam z widzami. Też? Już? No i da już. To nic, ja was też żegnam. Znaczy Easy. Easy mógł wpaść, by my pograli w tego The Division, no ale tak przy okazji do was wszystkich mam na 14 dni kod do PlayStation Plus na 14 dni. Także będzie jakiś taki mały konkursik. Jak pospałem, to mi się spać nie chce. Taki mały konkursik. To jest? No coś tam czyta. Dobra. I wymyśla coś tam. To będzie trzeba zrobić. Kodzik na PlayStation na 14 dni. Coś się wymyśli. Dobra. To nic. Tyle na dzisiaj. Jutro też coś będzie. Division na pewno na samym początku, a potem jeszcze zobaczymy. Dobra, to nic. Czekajcie, trzymajcie się. Cześć, wam pomacham fajnie, trzymajcie się, cześć.